pakair, pekpek wiawihong seinsuh koaros. Wehi koaros ma re kak patohdihla ni starting line o. Kitail me patopato ni keilahn ahl, seinsuh koaros me pahn tangatang soun palopohl, soun iakiu, soun irail koaros patohdihla ni starting line o, kitail en kaunopada pwe kitail en kak ketia. Tent me mihmi, ei tungoal pali mahwen de pali left, iei wasa me kaunopada ong irail senior citizen kan. De me patopato de ketiket pohn engin sounpar 80 kohda. Mie banner ieu patopato mwohn tent ieu me wasa senior kan patopato de ketiket ie, honoring the 80th. Seinsuhn wehi koaros. Pakairehng polis me apwapwalih meleilei en ahl me patohdidohng mwoahl en kaunopada, soukse, ketiketier kohdo. Pakairehng High School Police Academy. Ei tungoal pali koahiek de pali right, mie pokon en Police Academy ieu de High School Academy patopato wasao. Koaros me pahn iang participate pil kaunopla wasao. Yes, sir. Special dedication is going out to our listeners out there. Sampah ehu, eri kapwung seri kan, Rowe Obi, Lor, Lisa, Sian, Kelly, Honorine, Joseph, Sinceria on the TikTok, Victor, Sengoron, Kalwa, Tipo. All right. Sounpar Ngehn Tehl, I wie mihmi sapwen kilikilak seli me masamwahu. Ahpw nan komw me number one. Sang south and north, east and west, uhdahn de parts down low. Test, testing. Iang ei tungoal sakaradahn wahu. I men patohwan sakarada oh pakairki kumwail sensuh kan, kumwail patohdihla ni sidahdo, nin duwen irekla me kumwail pahn patohwan wia, wehin Madolenihmw, wehin U, wehin Kitti, wehin Sokehs, wehin Nett, Kolonia Town, oh outer islands. I men peki kumwail en kak patohla oh soandi pekipek wiawihong palien polis. Kumwail en kak kalelehla irail high school polis pwe irail en kak patoh wasa me ketidohn kahlap ako pahn wiawi ie. I men peki kumwail en kak patoh palio, kitail en kak ekis wehwehpene. Ong lapalap akan me ket patohier nan mall, kumwail ketin kupwure ansou, mwurin ansou mwotomwot, a ketidi pahn mieier oh kitail pahn ketila mwowe. I men patohwan luke officer de irail lapalapen government, local chief executive, speaker kan en local government, kumwail iang patoh nan mall oh pahpahsan ketidien ihr kahlap ako oh iso ko. Kalahngan. Test. Testing, one, two. Iang ole menseng kaselehlie maing ko, mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa doadoahk en menseng kapw en rahnwet, pwehki I pahn patopato ni leng oh patohwan iang pousehla kamwadong kan en rahnwet, mehlel kasarawi en rahn en Mwehi mwahu, pahr 46, oh I pahn patohwan pahn kupwur akan nan mehn kapehse kan en V6AH, AM radio station, nan mehn kapehse kan en internet, YouTube oh Facebook, cable TV channel 22, oh website v6ah.com. Ahi tungoal sakaradahn keipweni pohn mwoalen wahu erekiso ko en Pohnpei ieu. Ei tungoal wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko, patohwan wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei kan, lapalap keidi kan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh patohwan wauneki tohn wehin Pohnpei unsek, lel iei wei likin kahlahl en wehin Pohnpei. Pwehki ei tungoal sakaradahn ansou kiset e pahn doke mehlel nan mehn kapehse kan me V6AH radio kin patohwan ehukihong, pahkihong Pohnpei State, Pohnpei pwonopwon unsek, lel iei wei likin kahlahl, ahi tungoal sakaradahn luke, kasamwo mehlel ihr kan me sohte kak en iang ketido, patohdo wasa kiset, pwehn iang pokon sou wet kasarawi rahn kaperen, rahn en Mwehi mwahu, ni atail pahn ketieng patohiong oh kaskasarawi sounpar 46 rahnwet. Patohwan weliandi Board of Directors, Commissioner oh staff kan koaros en V6AH, patohwan pousa tungoal sakarmisik, pwehki ma tungoal pahn pahn kupwur rahnwet, e sohte itar, re ketin kaitarala wasa kan me war menet pahn patohwan patpatohki nin leng oh seksekerehki tohn wehi. A iei met me I men patohwan lukehiong koarusie ren iang ketieng, patohiong, iang patehng pokon soun rahnwet, oh iang kaskasarawi rahn en Mwehi Mwahu, sounpar 46. Kalahngan en kupwur koaros oh dahme sansal, iei irail seinsuh kan oh mwurin ansou tikitik pahn koasoandi sang MC, ni arail pahn patohiong nan kasarawien rahnwet oh erehr ei tungoal sakarada. Kalahngan en kupwur koaros. Testing, testing. Iang ei tungoal sakaradahn wahu, men patohwan sakara kupwuren ketiket en ketin Sanomama mwurin ansou tikitik sapwellimatail program en rahnwet pahn patohla mwowe. I men patohwan peki kumwail seinsuh kan, kumwail en ekis kanengamah pwe kerenieng kumwail pahn patohdahdo. I pil men patohwan peki poudiahl koaros, kitail en sawaspene oh apwalih mwakelekel, onepek oh soanamwahu en pohn ahl, pwe ni sidohsa kan e pahn mwekimwekid, a ede lel emen aramas nan doadoahk rahnwet. I men patohwan wia pekipek wet oh patohwan peki kumwail akan me iang poatopoato nan wasa me irail Likeilap me pahn iang sansal nan doadoahk en rahnwet, a kumwail en kak mweidehng soandien irail ko ni ansou me re pahn poato nan tent. Kitail sawaspene pwehn kak mie soandien irail Likeilap akan me iang lukohng doadoahk en rahnwet. Music, komw sawas oh kitail kaiedo siren ieu me werwer kohdahdo. Mwein e pahn patohwan wa mehkot mwahu. Pekeirohng komwi Douglas Kusto, ma komw patopato wasa kis nan mahs, a komwi anahne patohdo mahs wasa me sounpakair patopato ie pwe kitail en kak en ehukipene kamwadong kan me kileledier keieun rahn oh keriaun rahn. Kalahngan. Pekeirohng irail akan me pahn iang wia kamwadong en Koht Mwangas, Korei Mwangas, Kepit Mwangas, kumwail en patohdo kaukaunop, oh pil pekeirohng coaches kan en ehu wehi, kumwail en pil kaunopada irail akan me pahn iang wia kamehlel kan, pwe mwurin kasarawi e pahn imwisekla, a kamwadong pahn kakehren tepda. Ni karakarahk oh wahu, pekipek wiawihong irail coaches kan en kaukaunop seinsuh kan me sansalehr. Kumwail seinsuh kan, kumwail ekis kerendo, pwe kitail pahn kerenieng nan kohda. I men peki mohngiong mwahu en kak mwekid, pwe kitail en kak patohla mwowe. I men patohwan peki nan mwoahl en kak patohda, ketido oh kasamwo ketidohn lapalap akan, kepina me tiengki ketidohn irail lapalap akan en Pohnpei. I men peki kitail koaros en patohda. Polis kan, kumwail kahluwahdo kahlap oh iso me ket nan mwoahl palien. Kumwail sensuh kan, kumwail patohwan alu idipek pwehn kak ekis mwahuwong atail tungoal ansou. Kumwail marahrahda oh patohdo mwamwail. Men peki kitail en ketin lopwolopwki oh kasamwo ketidohn Wasa Lapalap Soukselong, Isonahnken en wehin Madolenihmw, oh Likend Madolenihmw, me tapwi ketpene rahnwet. Mwa koasoanehdi en mwoahl. Lampein, na, Likend en pil ketido pali. Kumwail sensuh kan, kumwail patohdahdo nin duwen irekla me I patohwan sakarkadahr. Ansou me nan mwoahl pahn soandi, a sapwellimatail kasarawi pahn patohla mwowe. Kumwail kakehr patohdahdo oh patohwan irekla ni soanamwahu. Ni wahu I men patohwan sakarek ketiket en nan mwoahl, kitail en kak ketin ehupene oh kasamwo irail sensuh kan sang wehin Madolenihmw. Kumwail patohdo mwowe. I men patohwan peki kumwail en patohwan alu nsounpei pwehn ekis seimek. Kaukaunop mwuri, kitail pil ketin kasamwo irail sensuhn wehin U. Kumwail pil patohwan alu nsounpei pwehn kak idipek. Kaukaunop mwuri, kitail ketin kasamwo irail sensuh kan sang wehin Kiti. Kumwail patohdo mwohmwail. Kumwail mwekiddo pwe ketiket soandier oh kumwail me Mwurin sensuhn wehin Kiti, sensuh kan en wehin Sokehs. I men patohwan peki koaros me patohwan iang towehda kamwadong sohte lipilipil, nan pahr wet, sangete doudou, du, laid, tangatang, pampap, iakiu, volleyball, basketball, kumwail pahn iang patoh mwohn mwoahl. Mwurin sensuwen wehin Sokehs, sensuwen wehin Nett, kumwail pil patohdo mwohmwail. Mwuri sensu kan en Kolonia Town, oh mwuri Outer Islands, kumwail sensuwen Madolenihmw kan ekis patohla palio, wiahda inen, oh, e pwung, e pwung. Kumwail me pwung. MC me sapwung. Kumwail patohdo mwohmwail, I men peki sport coordinator komw kamwekid irail sensu kan. Kalahngan en kumwail. Sensuwen wehin Kitti, kumwail seimakdo mwowe. Kumwail ekis, kumwail ekis seimakdo, kumwail ekis seimakdo. Kalahngan en kumwail. Kumwail sensuwen Sokehs kan pil patohwan inendahdo. Pwehki ketdi oh patohdien ansou kiset sansal me e soandier, oh I pahn patohwan sekere kupwuren ketdi, oh koaros sapwellimatail program en rahn kesempwal wet en kak patohla mwowe. Iang ei tungoal sakaradahn misik, sekere kupwuren Kauno Koht wasa lapalahpie, kupwuramwahu en Kauno en ketin kasarawihala ketdi oh patohdien rahn kesempwal wet. Keipweni pohn erekiso kan Pohnpei, ei tungoal Pil patohwan wauneki pahpa nohno, wauneki irail soun apwahpwalih mwadong kan oh apwahpwalih seinsuh kan. I men ansou mwahu oh sekere kupwuren ketido wet, kitail en ketin kaping oh wauneki sapwellimatail seinsuh kan ong ni ehu lopwolopw en kaping pwehki arail pwudau kereker nan koasoandien karuwet. Ni wahu, I men patohwan wauneki Speaker oh delegation en Kosrae State me iang patoh nan kasarawi rahnwet. Re ket oh koaros patoh nan sapwellime program kesempwal en rahnwet. Nempe ehu nan sapwellimatail program iei loulou en ritidahn program, oh I pahn patohwan peki soun kaweid, Senior Pastor Ned, komwi en kak pahkihda loulou wet. Erekiso ko en wehin Pohnpei, Isonahnken ko en wehin Pohnpei, re ketin loulou, I pahn patohwan sansal kapakap. Kitail patohwan kapakap. Oh Maing Samat Koht, at soupeidi kalahngan, me ketiket nan mwoalehr nanleng wasa ileile, oh ketin mwamwahngih sapwellimahr delen sampah uh, me pil iangahki kiht sapwellimahr tohn wehin Pohnpei. Re ketin mahsendohng sapwellimahr pokon isou wet me tapwi iei sapwellimahr keidien Wasa Lapalap Soukse, Nanmwarkien wehin Kiti, Isonahnken en wehin Madolenihmw, Likend Madolenihmw. Oh kiht sapwellimahr soundoadoahk kan nan pelien mwomwohdiso, government, tiahk, oh iet at tungoal seri kan me pahn wia de patehng kasarawi en rahnwet, seinsuh kan. Maing Koht Lapalap, ni at pahn tamanda oh kapwurehla kupwurat ong ni rahn duwehte met, nan mwehi ehu me nekier, e sohte wia mehkot kansenamwahu, pwehki duwen sapwellimahr aramas en wehin Pohnpei e patohwan kalidu oh wia kaula. Ira kaping wet, se sohte kak en sohte patohwan sakarkihda ong pahn kupwurad, pwehki duwen sapwellimahr kupwur keremwel, kupwuren sapeken ko, me pein ihr sohte kak manokehla, epwel keneinei, oh sohte pahn mweidehng sen patopato de ketiket pahn mwehi ehu me sohte mwahu. Se pil tamandahr riat souleng en wehi laud teikan me ansou wet saikinte kak pitsang oh kasikasik minit, awa me re pahn kamakamala. A iei met me se kapingki, Maing Koht Lapalap, re ket nan program en rahnwet oh ketin kapaiada ieiang menindei nin duwen eh pahn kahluwa program en rahnwet pahn kupwuren Erek soukohp mehlel, Soukse, oh Isonahnken en Madolenihmw, pwe en kak soanamwahu oh onopek mwahu. Oh re ketin kapaiada mahsen en kaweid kan, kaloalamwahu kan, me pahn kapwilipwil sang sapwellimar kepina en wehin Pohnpei oh Speaker en Legislature. A iei met, Maing Koht Lapalap, me I patohwan poaridi sakarada ni sansal. A I patohwan peki ren pil ketin kasamwo sakarada en nan kupwur ansou kiset. Ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Amen. Kalahngan en komwi, Maing Sounkaweid. Ire keriau nan sapwellime program en rahnwet, iei epidahn pilaik. I pahn patohwan peki State Police, Local Police en kak patohla mwowe, oh pil irail high school police kan. A ni ansou me pilaik pahn kamwekid, I men luke irail pweinen koul sang SDA Choir en kak patohwan nan Melkahka. Kumwail police kan, amwail tungoal ansou. Order! Arms! Left face! Forward march! Left! I men patohwan sekere kupwuren ketdi, ketidahn wiawi oh kitail iang patohda ong kawaupen epidahn pilaik. sinsile. I sohte pahn kak manokehla ahi wasahn kousoan Pohnpei. Kitail kapingki lingan en Pohnpei, lingan en sahpwo pil lingan en sehd. Mehn pihr kan kin kokohn rahn koaros, kapinga sahpw lingan Pohnpei, kaping en kohwong Samatail Nanleng, ketikihdohng kitail wasahn kousoan mwahu. Wasa koaros mie kisakis, met sang nin tiahk Pohnpei, met sang nin tiahk, kapinga sahpw lingan, ahi wasahn kousoan Pohnpei. Pohnpei. Ketidi wiawi, kitail patohdi oh kitail pil lopwolopwki doadoahk en irail polis kan me inenen wahu oh kesempwal. I pil men tungoalenki wahu ong Speaker en FSM Congress, Speaker Moses. Kitail pahn ketieng nan sakaradahn koasoamw oh I men patohwan luke Speaker en Pohnpei State Legislature, Honorable Iamangiti, ong nan sakaradahn wet. Maing Speaker. Kalahngan Manidei, kous, a mwohn ei pahn patoh, men iang patehng sakaradahn kaping lap me sik pahn kupwuren Eni Lap, Samatail Kauno Koht ieias, pwehki kupwuren roson lap me ketin kaipaipe pohn mwoalen wahu. Oh kitail mehn Pohnpei unsek rahnwet. Ei tungoal sakaradahn keipweni oh wahu lap pahn kupwuren Ereksohn Pohnpei ieu. Isonahnken ko, mehlel ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap, Soukseleng, Nanmwarkien Kiti me ket. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken en Madolenihmw. Ei tungoal wahu pahn kupwuren Likend ko, mehlel pahn kupwuren Likend Kelekel Madolenihmw, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, sapwellimahr lapalap keidi, palien tiahk, mwomwohdiso oh government, mehn Pohnpei koaros me patoh pahn kupwur rahnwet. mwohnsapw iso, re ketin lap dingiding oh kupwur mwahu pwe en kak wilian ketiket wet oh wia sakaradahn kasong. I men pil wauneki mehlel lapalapen ohpis kan me iang patehng kitail rahnwet. Keieu wauneki Kepinahn Pohnpei, Honorable Stevenson Joseph, oh omw werek, the First Lady. Wauneki keriaun Kepina, Honorable Eroline Movick, oh omw werek, Lou Konouleng. Wauneki Speaker en Congress, Honorable Esmond Moses, oh iangahki tohn koukosonned kan en FSM Congress. Wauneki mehlel iengei senator kan, mehlel Vice Speaker Miguel, me iang patohwan kupwur, Floor Leader, oh iengei pwihn en koukosonned kan en Legislature. I pil men tungoalenki ansou mwahu wet oh pil pohnese oh wauneki mehlel irail Speaker en wehi en kahndeke wet me iang patehng kitail mwohnsapw, iei Speaker en Iap, the Honorable Nicholas Verlang Wong, oh Vice Speaker, Floor Leader, oh Senator en wehin Iap. I men patohwane, kitail en patohwanehng ma irail ehu lopwolopwon. Ni ansowohte I pil men kapehse Speaker en wehin Kusai, iei the Honorable Simeon Philip, Vice Speaker, oh ienge pwihn en koukosonned en State en Kusai. Ni soangen mwomwohte I men pil peki kitail en lopwolopwki ma irail. Me iang patoh, ahpw patohda rahnwet sohte kak iang patehng kitail, iei President en House of Chuuk Senate, iei Honorable President Arno Koni, me pil iang patehng seiloakodohn irail ko, iei Speaker en House of Representative, Honorable Lester Mersai, oh me pil iang patehng iei Vice Speaker Andrew May, oh Vice President Wesley Nakayama, oh iangarail pwihn en koukosonned en Chuuk Legislature. Men patohwan, kitail en patohwanehng irail ma ehu. I men pil patohwan pohnese mehlel I pahn koluhla, ma I pahn sohte patohwan pohnese irail lapalap en ohpis kan me iang patehng kitail. I men kitail en pil pohnese irail lapalap en wehi kan me iang patehng kitail. Mehlel I men tepkihda iei ambassador kan en wehin liki kan me iang patehng kitail. Me iang patehng kitail iei Ambassador en Sapan, His Excellency Honorable Nobuo Kagomiya, sang wehin Sapan. Me pil iang patehng kitail rahnwet iei Ambassador en Australia, Her Excellency Ambassador Jenny Grant. Mwohn sapwellimen me pil iang patehng kitail rahnwet iei Ambassador en China, His Excellency Ambassador Wu Wei. Me sohte iang patehng kitail iei weliepen Amerika, ahpw iei Sorsei me weliando, iei Sorsei Vincent Muth Tracy. Oh I men patohwan kitail en pil lopwolopwki ma weliepen Amerika. I pil men pohnese oh wauneki mehlel irail foreign entity, the government entity kan koaros me me iang patehng kitail, pwe kitail en kak celebrate mehlel rahn en mweimwahu, me iei rahnwet me I patohwan pahr 80 mwurin mahwen keriau. Kalahngan en mwohnsapw Iso, re ketin kupwure en patohwan me rahnwet sapwellimahr ketdi inenen kawawihala oh kalinganehla ketdien rahnwet. Kalahngan en mwohnsapw Soukse, Isonahnken en wehin Madolenihmw, oh Likend Kelekel en wehin Madolenihmw, oh sapwellimahr lapalap kan en palien tiahk me iang patehng ketdien rahnwet, mwomwohdiso, government. Mwohnsapw Iso, rahnwet kitail pahn sohpai irail sounmwadong kaselel kan, keieun kaselel, ni arail pahn siaiki kohl metal. Ih me I patohwan alehdi. Rahnwet kitail pil pahn sohpai irail soun kahlek en Pohnpei kan sang nan wehi kan, arail pahn kasale kahlek en sapwellimatail wehin Pohnpei. I inenen kapingki kaunopada kan me mie mehlel ong en kepina tungoal tohndoadoahk kan me kaunopada program en rahnwet. Kalahngan en kupwuramwail mehlel kumwail me kaunopada, nohno, pahpa en seri pwukat, oh mehlel seinsu pwukat. Ma sohte kumwail, a rahnwet kitail sohte pahn sohsohpai kasarawi kesempwal wet. I welcome you all and thank you all for joining us in celebrating our 40th Liberation Day. Today is also our 80th anniversary after we were liberated from the Second World War. Today, we will be witnessing our best athletes, the best of the best athletes, as they compete for the gold medals. Among the activities today, we will be witnessing the best of the best of our local performers as they show and entertain us with the local dances of our various municipalities. Thank you all. Sit back, relax, and enjoy with us as we celebrate our 80th anniversary. Thank you very much. Kalahngan en komwi Maing Speaker pwehki sakaradahn koasoandi me sansal. Nan sapwellimatail program, kitail pahn ketieng nan sakarada tohrohr, special remarks, oh I pahn patohwan luke Kepinahn wehin Pohnpei, the Honorable Joseph. Maing Kepina. Ieng oh kaselehlie maing ko. I tungoalenki kaping lap pahn kupwuren Samatail Koht Nanleng pwehki e ketin mweidada kitail en kak ketin konehdi ehu rahn kesempwal rahnwet. Ahpw mehlel, atail patohwan iang patehng kahlap ako, iso ko, sapwellimaniki tungoalenki roson kehlail. Keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap, Erekiso kohn Pohnpei ieu. Wahu pahn kupwuren Isonahnken kohn Pohnpei ieu. Patohwan wauneki sapwellimahr Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Oh pil men patohwan wauneki sapwellimahr lengileng keidi kan koaros nan palien tiahk. I men pil patohwan wauneki kaunen mwomwohdiso kan koarusie mehlel rahnwet, sounkaweid, Senior Pastor Midion Ned, oh iengomwi soun apwalih mwomwohdiso kan koaros me iang patohwan kupwur. Tungoal ahneki wahu doke sapwellimatail Speaker, Ia Mweketi, en Pohnpei Legislature, Vice Speaker Mikael, Floor Leader Abraham, oh iangahki Honorable Members kan koarusie en Pohnpei State Legislature de pwihn en kauwada kosonned en wehi pokon en Pohnpei. I pil men patohwan wauneki sapwellimatail sounkopwung lapalap Joseph oh iangahki sounkopwung kan en mwoalen kopwung eleile en wehin Pohnpei. Mehlel, at this time, I would like to recognize and pay my respect to our honored guests that are from our sister states of Yap, Chuuk, and Kosrae. Namely, I wish to recognize and pay my respect to Speaker of the Yap State Legislature, Speaker Filler Angwa. I'm sorry I butchered your name here, but Speaker Nicholas, and your honorable members of the Yap State Legislature. I wish to also pay my respect to President Connie and Vice President of the Chuuk House of Senate. Also would like to recognize Speaker Mersey and members, the honorable members of the Chuuk House of Delegates or Representatives. Last but not least, I would like to recognize Speaker Philip and your honorable members of the Kosrae State Legislatures and convey my gratitude and appreciation to you all for taking the time to come and convene the Association of the FSM State Legislatures. I wish to also recognize the Dean and members of the Diplomatic Corps that has joined us today, namely the Honorable His Excellency Wu Wei, Ambassador of the People's Republic of China, His Excellency Kakomeya, Ambassador of the Government of Japan, and Ambassador Jenny Grant, Ambassador of the Government of Australia. Thank you for your presence. I wish to also recognize our development partners that are here. Thank you. And I would like to take this opportunity once again to extend Pohnpei's gratitude and appreciation for your continuous support in areas that are critical to us that we may lack the capacity and oftentimes lack the financial capacity as well. We want to thank you for all the past works that you have done for Pohnpei, and we look forward to continued assistance and support in those areas coming forth. I men pil patohwan wauneki mehlel irail Chief Executive, local legislative kan koaros me pil iang pato pahn kupwur rahnwet. Mehlel rahnwet, I men pohnese wauneki kumwail seinsuh kan oh wia ei tungoal kaping tohrohr ong kumwail koarusie. Kalahnganki amwail kawehkihla amwail, amwail ansou, nimenseng, nisoutik, rerehn suh, pwe kumwail en iang kapwaiada rahnwet, rahn kesempwal, kewelihsek en pahr mwurin mahwen keriau, ni ansowohte ka-46 en pahr me kitail kawauwih rahn en mweimwahu. Palilaud kumwail saik ipwidi. Ahi me kahrehda I men katamankihong kitail ia kahrepen rahnwet. Mehlel rahnwet, e wia rahn ehu me kitail kin kadaniki rahn en mweimwahu, pwehki atail lapwadahsang pahn kehnaudek en mwekid sohte mwahu ieu me kipe sampah unsek. Mahwen. Eri dahme nekier, nekier? Dahme kesempwal kitail en pato de mahsenla mwowe oh pouse doadoahk me Samatail, Inatail akan ketin de patohwan tapiadahr ansou ieu patohdo lel rahnwet oh pahn pil patopatohla kohla. I men kadaniki rahnwet, rahn en pil ehu kataman mwehi kapw, mwehi kaperen, mwehi marain. Today is a commemoration of what we call Liberation Day. Very obvious, because of chapter of our history that is quite dark, that involved the death of a mass of people all around the world. But what I like to attribute today to is the end of an era and the beginning of a new era, where we work together to formulate strategies, actions, nothing short of improving the livelihood of our respective population or people. And that's what I would like to remember. And that's what I would like to put it in my heart and work towards. What is done is done. There's nothing we can do to change that. What is important is that we look forward and, as representatives of the people, try our very best to improve the lives of our respective people. Kahrehda I men peki kumwail tohn mwadong kan, kumwail nantihong kumwail en kana, pwe ih me kumwail rinsuhki. Ahpw dahme I men peki, kumwail en kepiloaliki popohl, kumwail en kepiloaliki wahu. Pwe ni ansou me kumwail pahn patohwan CCI pene mehlel, ke pahn nantihong en kaluhsih me meno. Ahpw I men peki, ni ansou me kamwadong pahn nek, a kisin madamadau en men sikilasang emen en tokedi, oh kumwail itipepene, pwalopwalpene, pwe rahnwet kumwail en kak kasalehda sportsmanship en mwahu. Sohte nsensuwed. Oh I pil men peki kumwail sohnowen kan, mehlel peneinei, kitail pil kasalehda atail peren, ahpw ni mwohmw ieu me sohte pahn kansensuwedihala ekei. Pwehki rahnwet kitail poahsoanki popohl, rahnwet kitail poahsoanki wahu, a ih me kitail en kak ketidahsang wasaht, popohlo oh wahuo en duduwehte ni atail ketdi, oh pil ni ansowohte ni atail pahn ketida. A uwen met me I kak pahda sapwellimamwail government oh wia kisin sakarada soutar, re ketin kaitarala nan kupwur kan koarusie. Kalahngan. Kalahngan en komwi Maing Kepina, pwehki sakarada sansal, sakaradahn kaweid, de sakaradahn sawas. Ansou kesempwal, oh ansou me kitail tohn pei sarawi wet pahn tungoalenkihda kaweid. Poahngok en kaweid, oh ansou wet reren paiso pahn kapwilipwil. Iso Nahnken en wehin Madolenihmw pahn ketin mahsen. Iso sapwellime ansou. E mwahu temen I pahn patohwandahwei maike. Patohwan kaid kupwuren en Ihlap, Koht Lapalap, Koht Ieias, pwilihki wahu pahn kupwuren erekso ko. Mehlel soukse me ket nan mwoahl, Iso Nahnken kau, Likend kau, mehlel Likend kelekel, me pil iang ket nan mwoahl patehng soukse. Nahnalek, patohwan tohr wahu ong Speaker en Congress, Speaker Moses, Kepina keieu oh kepina keriau oh amwa tungoal wereng kan, patohwan pwilihki wahu samworo kan en Pohnpei U, Speaker Yamaguchi Luke, Vice Speaker Michael, another Luke, Floor Leader Abraham, oh iengamwail ko koaros me patoh pahn kupwur oh me pil sohte patoh kau. Wahu wet perekiweng kumwail koaros. Kapatahieng wehi kan me patpene oh wiahda Pohnpei U, wehin Madolenihmw patohdihdo Palikapi lel Kapingamarangi, patohdahla Pingelap, Mwekil. Oh kitail koarusie me patoh pahn kupwur rahnwet. Fellow senators, I join Governor in paying my respect to each and every one of you, and as well as the ambassadors who are here with us. I join Governor also in paying our respect to each and every one of you. Kepina patohwan sakaradahr, iangahki Speaker. Ih kaweid kan me ira patohwan sakarkihda. Ansou kiset I pahn patohwan wilian pahda mwoalen wahu ileile en wehin Pohnpei, mehlel soukse oh kapwil sapwellime depwekellengen keremwel oh kaping oh ngehn-lap. Pwehki dahme patohlahr mwehi kei kaidehkinte mahwen keriau. Mwein lingkarak saudelour patohlahr. Mehn Spain kan dahme arail tungoal katoutohwong kitail, samatail ko, inatail ko, patopato nan sahpw irail lalaid seli likin paina kan. Soang tohto irail patohwan wia lelehng wia mwangasape nan sahpw. Mwurin mwo wehin Semen uhd patohdo, oh kitail koaros pil mwahngih dahme wiawi. Dahme I patohwan, mehn Semen ko patohwan sang sohpeidi kau ni limarail oh wiliankihda kisinlikou en kasapwasapw me kepina en ansowo kin patohwanda. Mwurin mwo wehin Amerika wekidalahr sapwellimatail ieias en pei wet. Oh kitail ketiket nan mwehi ieu, mwehin saledek, mwehin nsen, mwehin democracy. Mwehi wet mwahu, pwe mehn Amerika pwukoahki kaloarepen ni limatail. Pil ni ansowohte sawas laud irail kin patohwando ong epwelpen ohpis kan. Ahpw pwuhng me kohdi sang rehn sohpeidi kan, kohdi sang rehn kaunen keineng kan, soumesen kousapw akan, e solahr nohn kehlail duwehte mahs. A ih kahpwal me kitail pil lelohng sang wehin Amerika. Mwohni laud tohto patohdohng kitail. A pil mwehi, kiewekin mwehi pil wekidala madamadau, pepehm en ehuehu keinek, ehuehu kousoan, de ehuehu wasa. Eri sapwellimatail theme de kaweid en pahr wet iei me Kepina patohwan sakarkihda: Popohl, pwung oh mehlel en poahsoane tohn wehi ansou koaros. Nan ohpis, nan kousapw akan, nan pahnwel kan, wasa sohte lipilipil en Pohnpei, kitail en sapwellimaniki tungoaleniki mehlel oh pwung ansou koaros. Soahng tohto konehng kitail en poapohngki me mahsanih, patopatohwanpene, pai audaud en kupwurpene. A I patohwan me kumwail solahr men rong mehkot pwe amwail tungoal mohngiong kan kin kohda kohdi, kohda kohdi. Pwe ih duwen ngehi soukisaht kin iang mwadong. Se sohte kin men ketin karonge kapahrek ape pwe sapwellimatail mohngiong kin kohda kohdi, kohiei, pwurolong. Eri sang ni met, I pahn patohwan kairehr kalele kupwur wet me I patohwan wiliankihdi mwoalen wahu, oh rahnwet sohte men Nett, sohte men Madolenihmw, sohte men Sokehs, sohte men Kiti, sohte men uh. Koaros wia sapwellimen mwoalen wahu serihn Pohnpei. Kahrehda kumwail mwadong, peren oh kasalehda duwen amwail wia serihn Pohnpei. Erehr. Kalahngan en kupwuren Iso Nahnken pwehki mahsen en kaweid me sansal. Pwehki rahn en kaping, sapwellimatail oaralap en pahr wet ketihtihki kaping oh kolokol, pwung, minimin oh saledek pwehki mweimwahu. I pahn patohwan luke irail SDA choir en kak patohwan ehu melkahkan kaping. Amwail tungoal ansou. We're as different as night and day. Yes, we are different, and it's true. Just look at me and you. We can change the way we are. The power lives inside our hearts. We can be anything we wanna be. If coal can turn to diamonds and sand can turn to pearls, if a worm can turn into a butterfly, then love can turn the world. Oh, love can turn the world. Ooh, la, la, la. Ooh, la, la, la. Oh, la, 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 la. The God who made you made us all, big and little, short and tall, and that's fine, 'cause it takes all kinds. He he had made us all alike. It sure would be a boring life, but he knew what a little time could do. Whoa, if coal can turn to diamonds and sand can turn to pearls, if a worm can turn into a butterfly, then love can turn the world. Oh, love can turn the world. Ooh, la, la, la. Ooh, la, la, la. Oh, la, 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 la. Coal can turn to diamonds and sand can turn to pearls. If a worm can turn into a butterfly, then love can turn the world. If coal can turn to diamonds and sand can turn to pearls, if a worm can turn into a butterfly, then love can turn the world. Oh, love can turn coal into diamonds and sand into pearls. If a worm can turn into a butterfly, then love can turn the world. Oh, love can turn the world. Kitail pahn ketieng nan louloun ritidi en sapwellimatail program, oh I pahn patohwan luke sounkaweid Wahnpoaron Ned. Oh Salapalap, Soukisehleng, I sohte nahnken en Madolenihmw, Likend, Nahnalek, men patohwan peki ren kak ketido, koaros patohda. May I ask that we all rise for the benediction? Mahk en atail Kaun Sises Krais, oh limpoak lapalap en Samatail Koht, oh atail soupene pahn kaminimin en Ngehn Sarawi, en ketin ieiang sapwellimahr pokon iso wet sang rahnwet, oh pil pahn kohkohlahte soutuk. Amen. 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 Kalahngan. Thank you. Be seated. Kalahngan en komwi maing sounkaweid, sapwellimatail program e erehr ni pali keieu. I men patohwan sekere koaros patohdiong pahn kupwur, nan mwoahl kitail en ketikihda ehu lopwolopw en kaping, pwehki rahnwet kasarawi e imwiteklahr. I men patohwan peki sounepwelpen kamwadong en kak kaunopada irail seri kan, mwahnakapw kan me pahn wia mwadong karakar en 100 meter final, ohl oh lih, ma meter 60, meter 100, kumwail me patohwan wiewia. I men ansou wet pwehki rahn tohrohr oh kesempwal irail akan me taman paip de sounpar 30 patohda, a mie koul pwoat me pahn patohwan tiengki kaping oh sapwellimatail pohnese irail likeilahn pwukat. Oh I men peki koul pwoatet en kak patohla mwohn atail pahn pohnese irail me likeilahn. Pil ni ansowohte ma mie ire me konehng en sansal sang palien Katanga mwadong kan, a ansou mwahu weliepe en kak patohwan sakarkihda. Let start. Ong komwi Nahnku, komw ekis seimeksang men oh patohdo ni podium. Testing, one, two. Mic test. Go ahead. Kalahngan en komwi MC, ketiket en rahn wet ren ketin kupwurehkin ie tungoal leplep en sapwellime, pwe I en kak en kaikairehkihda, sakasakarkihda kamwadong kan en rahn wet, oh pekipek wiawiong coaches kan en ehu wehi. Kumwail kakehr en kaukaunop irail seri kan me pahn tapi kamwadong en rahn wet me re 60 sang sounpar 15 patohdi. Coaches kan, kakehr kaukaunop seri kan, mwohn koul eh pahn wiewiawi, de ni ansou koul eh pahn wiewiawi, pahn kupwur. Eri iet mwaren kumwail akan me pahn wia kamwadong en kamehlele me re 60. Romei Freeman sang wehin Kitti, Delian Simon sang wehin Nett, Kalia Sosar sang Nett, Kailani Torres sang Nett, Anselin David sang Kitti, Nalia Mwauli Kor sang Nett, oh Nessa William sang wehin Madolenihmw. Ong kumwail mwahnakapw kan me pahn pil wia soangen kamwadongohte, PJ Kulian sang wehin Madolenihmw, Dion Agrippa sang Nett, JB William sang Nett, Tyrell Silvanus sang wehin Madolenihmw, Eugene Salvador sang wehin U, Drayden Gabriel sang wehin Kitti, oh Kevin Chipen sang wehin Madolenihmw. Iei kumwail akan me amwail tungoal akan me sansalehr me pahn wia kamehlel en me re 60. Mwaren kamwadong en me re 60, kumwail akan me pahn wia kamehlel en me re 100, under 18, pil kaukaunop mwuri. Pekipek wiawiong coaches kan, mwein kakehr en kaunopala irail seri kan me I patohwandahr arail tungoal akan ong wasahn kamwadong de stahdo. Soun apwahpwalih kan awiawih kumwailehr palio. Pekipek wiawiong soun poudiahl akan. Ni ansou me Kamwadong wet pahn pekeder a kitail pil meleileite oh ien dang sais mwahu pwehn kak mwahuwong irail akan me pahn katangahdahdo seri kan. En pil kak en sansalong ketidien rahnwet me irail me likeilap akan patopato pahn tendiu palie, paliehla sang wasa me I pekpekair sang ie. Ansou mwahu a kitail en, ketidien rahnwet en ketikihong oh kitail patehng ihr mwohnsapwoko oh patohwanohng irail ehu lopwolop pwehki sansal me irail me likeilap akan iang patehng kasarawien rahnwet. En pil kak en sansalong ketidien rahnwet me business kei me patohwan keilen ahl, tent poh green, tent poh pwetepwet, tent poh weitahta, blue, irirekdihla palio. Business kei mwo songosongen kisin konot, kisin sak, tungoal akan, de mehn kansenamwahu kan pil patopato mwo. Testing, testing, may I? Tungoal en wahu. Koul me pahn pohnese irail likeilap oh iangahki ansou me pakairdahn irail oko, irail pahn ketikette wasa me re ket de patoh ie, oh irail soun apwalih kisakis kan pahn patohwei oh kisakis palio, pwe dehr kamwakidada irail oko me sohte nohn kak. A soanamwahu rahnwet en kak epwel nin duwen me konehng en kak wiawi. MC, komw doula. Coaches kan, soun apwapwalih ko patpatohier pahu oh pekpek karakarahk kumwail en kamwadangala seri kan. Mwurin minit 5 a kamwadong wet pahn pekeder. Na, kitail ehupene oh patehng irail soun apwalih kan. Coach kan, kumwail sawas. En kak en sansalong ketidien rahnwet, oh irail akan me peipeian mehn kapehse kan, me palimenseng en rahnwet, ni kuloak 6 kamwadong en meirong 500 imwiseklahr. Pahn mwurin met, iei mwadong me kitail pahn ketieng patohieng loale meirong 60, sang sounpar 15 patohdi ohl lih. Mwurin kamwadong wet meirong 100, sang sounpar 18 patohdi pil ohl lih. Mwurin kamwadong en meirong 100 kamehlel, lusnan daia, kadahr daia, lusnan ehd, duwal pahn kehndake, remix. Mwurin kamwadong wo, a kamehlel en irail mwahnakapw peinakapw kan ong kamwadong en meirong 100 open. Pahn patohwan kapwurehiong kumwail akan me pahn wia kamwadong en meirong 60. Peinakapw kan Romei Freeman sang Kitti, Delian Simon sang Net, Kalia Sosar sang Net, Koilani Doris sang Net, Anselin David sang Kitti, Nalia Maulikor sang Net, oh Nessa William sang wehin Madolenihmw lih, wehi Sinserepein. Kisin mwahnakapw kan, PJ Kulian sang Madolenihmw, Dion Agripa sang Net, JB William sang Net, Tyrell Silvanus sang Madolenihmw, Eugene Salvador sang U, Drayton Gabriel sang Kitti, oh Kevin Chipen sang Madolenihmw. Kalahngan en komwi, sakarada sansal. Pakair kesempwal karuwaru, Mazda Green 23 2069, men patohda oh patohlahng airport. Sidohsa pwukat pahn anahne en kamwekid CX-5 toantoal 25-05-19, CXC white 25-05-18. Pekipek wiawihong driver en sidohsa pwukat en kak kamwekid pwe emen irail me iang patehng kitail sang wehi teikan pahn ni airport ansou wet. Pwehki kahlek e pahn iang wia kamweitpen ketier rahnwet, I men peki kumwail pwihn en kahlek kan en patohla nan gym oh tepier kaukaunop. Kalahngan. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, en kak en sansalong kupwur oh tohn wehi ansou kiset me kamwadohng pekederpen Meri 60. Irail seri kan de serepein kan me pahn wiahier kamwadohng wet, kesihnendahr pohn mehn starting line. Oh pekipek wiawihong kumwail me pahn kamwait ketiket en rahnwet de sounkahleng kan, kumwail en patohla nan gym pwe kumwail en kak kaunopohng amwail tungoal ansou. En kak en sansalong irail kan me peipeian sapwellimar mehn kapehse kan oh iang patehng kasarawien rahnwet me nan Mohs inenen pokon mehlel. Komiti en rahnwet patehng V6AH patohwan lukulukeiong kupwuramwail kan, kumwail en iang ketido patohdo oh iang mahsanih patohwan sapwellimatail atail tungoal seri kan ong nan kasarawipen rahnwet. A me sohte kang kan en kak en sansal me live wiewiawi nan mehn kapehse kan en YouTube oh Facebook, cable TV channel 22. Komw pil kak ketida patohda nan website v6ah.com, komwi en iang mahsanih de patohwan kamwadohng kan en rahnwet. Pil kapatahieng irail akan me peipeian sapwellimar amwail tungoal mehn kapehse AM radio station. Likipin Mohs, ansou kiset koasoansoan me wiawi sang Sounruwes ong kamwadohng kamehlelen Meri 60. Kahlek kak wiawi. Pwehn pil kamwakamwait ketidien rahnwet. Okay, en kak en sansal me mwurin ansou tikitik pekederpen kamwadohng wet pahn wiawi. Okay, kosonnepen irail kan me pahn wia kamwadohng, peinakapw emen, riemen, silimen, pahmen, limen, wenemen, isimen. Me pahn kamehlelki Meri 60. Okay, Sounruwes, runners on your marks. Kisin me te pepouki ansou kiset mwomwen soanamwahu. Kisin pilaik weitahta kohda, kohla palio, kohla, kohkohla, kohkohla, lusla palio. kiset. Irail pwurehng kopwurupwurdahsang pohn starting line, pahn pil pwurehng koasoansoan. Okay, pwurehng koasoansoandi. Kisin black wehwehki samwalahn palio, kohkohla koasoansoan. Kohkohla, set. Os, kesek irail. Kamwadong keieu imwseklahr, Meri 60, Ketikeieu, Net Keriau, Net Kesiluh. Arail tungoalahda kan pahn sansalehng kupwur, tohn wehi, mwurin ansou tikitik. Pakairohng kumwail akan me apwapwalih seri kan me ahpwtehn kaimwisekala kamwadong wet, kumwail en patohwando seri kan mwohn mwoahl, wasa me irail tohndoadoahk en finance kan patopato ie. Pwihn me pato nan seht poh maroon, mwaramwar brown dohl green dohl weitahta. Seri kan en patohdo rehrail wasao. Keieu, keriau, kesiluh. Kitail patohwan kaimwisekalahr kamwadong en Meri 60, irail peinakapw kan, kaukaulap ansou kiset ni kepin mohs. Irail mwahnakapw kan me pahn wia kamehlel en Meri 60. Pekpek wiawihong kumwail akan me patopato ni keilen mohsen, sohnohiendang kan, pil ni soangen mwomwohte, irail soun apwapwalih kan pekpeki ni ansou me ruwes pahn wiawi, a kitail ekis meleilei. Lao seri kan lel ni keso, a kumwail ahpw weriekda pwehn mwahuwong irail soun ruwes kan. Kalahngan ni karakarahk. Okay, irail kan me pahn wia kamwadong en ansou kiset, Meri 60. Koasoansoanehr, kisin black wehwehki samwalahn palio, kohla palio, kohla, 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 koasoansoan, mwahu. My legs are even. Koaros marahra. Pekeirohng kumwail akan me kaimwisekalahr keieun tangatang. Kumwail kakehr en patohdo, me keieu, Roman Freeman sang wehin Kitti, tangkilahr seken 7.90. Me keriau, Delian Simon sang Nett, tangkilahr seken 8.26. Oh me kesiluh iei Rose Kalia Sosar sang wehin Nett, tangkilahr seken 8 minit 50. Pekipek wiawihong kumwail re grade 3 nan warangan Mohs, kumwail en ntingihada doaropwe riau. Pwe ehu pahn patohla wasa me kisakis kan pahn patohda ie, a ehu pahn patohdo wasa me pakair wiewiawi sang ie. Nan warangan Mohs, kumwail sawas. Kalahngan MC. Pekipek karakarahk wiawihong kumwail pwihn en kahleng kan. Kumwail en kak patohla nan gym oh kaukaunop pwe ansou me kamwadong en nan Mohs pahn soandi a kahlek pahn patohla mwowe. Pil ni soangen mwomwohte, pekipek wiawihong coaches kan, irail akan me pahn pil wia kamwadong en kamehlel me ropwiki under 18. Kumwail kakehr en patohwanla seri kan, patohwan kapwurehiong arail tungoalahd akan. Romei Freeman sang wehin Kitti, Delian Simon sang Nett, Permeranda Likor sang Nett, Sherry Albert sang Nett, Kaya Senares sang wehin U, Lelisha Alfred sang wehin U, oh Deishana Donre sang wehin U. Ong kumwail mwahnakapw kan me pahn pil wia kamwadong en me ropwiki under 18, Robinson Junior Silvanus sang wehin Madolenihmw, Brastel Wendolin sang Nett, Joachim Soumwai sang wehin U, Griffin Amusten sang Kitti, Kumeran Don sang Nett, Luke Depmore Sosar sang Nett, oh Tarvis Sakai sang wehin U. Kumwail kakehr en pil kaukaunopla wasa me kamwadong wet pahn pekeder sang ie. Pakair ong komwi me tehn waranki, de waranki sidohsa nempe 220632 me pato nan nsensuwed mwoahl. Menlau kamwakid mahs. Oh pil sidohsa nempe 232912. Sidohsa riepwoat wet anahne en kamwakid ni ansou karuwaru, pwe ma polis kan pahn kamwakid. Test, test. I men ni wahu patohwan pakairki pwe en kak ekis soandi tangatang kan, ihs me pweida, kaleleldohng rehn irail akan me wie kilkilele, oh ansou me 100 meter ohl lih pahn imwisekla, a I men nan irairen ansouo kisakis en kak patohda pwe en dehr nohn palongalongada mwekid me pahn wiawi. Eri en kak kileledi lih ohl oh soandimwahu ah kisakis patohda nin duwen me kitail pahn kak apwalihpene. Kalahngan, coaches kan, kumwail me lao iang sawas ni ansou me ehuehu kamwadong kan imwisekla, irail akan me pweida ren patohdohte mwohn mwoahl. Na kitail sawaspene pwe kitail dehr kapwandehla doadoahk. Kaukaunop Likapin Mohs, kamehlel, iei irail seri ko me pil patohla ansou kiset me pahn wia kamwadong wet, oh mwurin kamwadong wet, a kamwadong en lusnanehd obstacle race. Kadahrda ia, kumwail pil kaukaunop. Kalahngan en komwi, I men patohwan wia pekipek karakarahk wet ong koaros me poatopoat pahn kupwur. Kitail en kak sawaspene oh apwalih mwakelekel ni pwekpwekdahsang kihd kan. Rahnwet rahn en mweimwahu pahn mwakelekel oh soanamwahu. Kalahngan en koaros. Na pil ni soangen mwomwohte, sidohsa ieu me pil kaidehn sidohsa me pahn patohiei, color grey, nempe 232912. Ma komwi mwo a ni karakarahk, patohda mahs oh patohla kamwakid. Nan tisowen mwoahlo. I pil men ansou koasokoasoan sang mwadong karakar en mete 200 irail lih akan. A I pil men sakarkihda oh peki kumwail akan me patohwan kahlek, e sohte irairdi rahnwet. Kak sangete pahn patohdahdo lel powe kahlek wiawi. Pwe rahn en mweimwahu, rahn en kapkaping. Patehng met, I men pekipekihong polis kan en kak patohwan apwalih pisines kan me sohte pahn apwalih mwakelekel oh en arail tungoal wasa, a kumwail kaweid irail ni wiepe me konehng. MC, komw mweidehng music mahs pwehn ekis kamwait oh kalamwur karakar en ansou wet. Kaidehn meliaka kan slow dance, me hit the point. Never thought that I would deserve this. Situations like this is just unheard of. I see that there's something else for me to learn. Blessings like this won't come until I earn them. Tell them, baby, you give Ia, likwerih mahs pwe Official. Lifer. Kapaiada Joseph Kasanson, kamehlele me ropki. Number 18. Mwahu. Koaros, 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 marara, kohdo, kohdo, kohdo. Kohdo, titiang, mwuri. Ray, kohdo, kohdo, Ray, Keso. Ray, keieu, Ray, keriau. Ray, sansal, kesiluh. Kumwail soun apwalih seri kan, irail kan me kaimwisekalahr kamwadong wet, kumwail pakahrehda dohdi seri kan pwehn kak mwahu ong tepelo. Pekpek wiawiong apwoat sidohsa me pil kaidehn ahl. Master Demio, 243-3198. Menlau Kamwakid, oh Honda CR-V, plate number 12-16-75. Sidohsa riapwoat wet anahne kamwakid ni ansou karuwaru. Kalahngan en komwi MC, nan mwoahl, men ketin mwahngih ia uwen wekpeseng en ma 200 meter pahn kak patohdo mwurin 100 meter. Ekis tiengala mwohn patohlong nan ehdo, lisilis kohwei, oh lis kanaiehng nan pwoaren daia kan. Kalahngan, Soumaka. Komw sawas mahs ong rowo. Iet mwomwen me I patohwan alehdi MC. Pwehki irail akan me pahn wia kamwadong en meri 200 kamehlel, iei irail seri kohte me pil ahpwtehn kaimwisekala kamwadong wet. Iei me lehiong kamwadong en lus nan ehd ape, e kak en sawas oh irepeseng mahs mwadong riau e, pwe seri kan kak ahneki ansou mwahu en kommoal. E mwahu, koasoandien mwahu pwe irail en ekis kommoal oh kak kehlaileng 200 meter. Kalahngan. Kapwungpwungla tikitik ong sidohsa me anahne kamwakid, Honda CR-V, 221678. Menlau me waranki en kamwakid. Okay, koasoandi mie wen kaping konsern sekset. Set. Koaros kasik irail koaros samdadohr. Kohdahdo, koaros marahra, weitahta, weitahta mwomwohntihtieng, kohdadohng keso, marahra kohdadohng lel keso. Sansal me mwahnakapw, wehin Madolenihmw, Robinson Sylvanus Junior, iei me walahr kamwadong en kamehlel, me rirepwki under 18. Pil ni soangen mwomwohte kumwail akan me ahpwtehn kaimwisekala kamwadong wet, kumwail patohla mwohn mwohl, patohwan amwail tungoal kisakis. Eri en kak en sansalong kupwur tohn wehi ansou kiset, irail me peipeian mehn kapehse kan, pweida kan me mieier ong me rowen 10 me imwiseklahr. Irail ohl akan me keieu rahnwet marahra patohsang wehin Madolenihmw, Tyrell Sylvanus, ni eh tangkilahr seken 7.31. Me patohwan keriau, Dion Agrippa sang wehin Nett, ni eh tangkilahr seken 7.50. Oh me patohwan kesiluh rahnwet, pil patohsang ahte wehin Madolenihmw, PJ Kulian, tangkilahr seken 7.70. Ong irail akan me kaimwisekalahr kamwadong en kamehlel me rirepwki under 18, patohsang wehin Kitti, Romey Freeman, tangkilahr seken 13.77. Me keriau sang wehin Nett, Delian Simon, tangkilahr seken 13.70. Oh me patohwan kesiluh, iei Mermiranda Likor, tangkilahr seken 14.94. Pakair karuwaru. Sidohsa Meipwoat, Mazda Demio, 243198 plate number. Pekpek wiawiong komwi en kalahngan oh kamwakid warpwoatet. Keriau, Honda CR-V, 221676 plate number. Pil pekpek karakarahk wiawiong komwi en kalahngan oh kamwakid warpwoatet. I men patohwan peki kitail en patohwan sawaspene pwehpwelpen sidohsa kan emenemen en kak soanamwahu ni atail kasakasarawi rahn en mweimwahu. Kalahngan, kamwadong nan warangan mohs, kumwail akan me pahn iang wia kamwadong wet, kumwail kakehr patohla. Pwe mwurin met ah kamwadong kamehlel en me rirepwki pahn pil pekeder mwurin kamwadong en obstacle race. Pekpek karakarahk ong komwi, PJ, ma komw kak patohdo mahn ni podium. She was floating up in the sky with her eyes and a beautiful smile. Oh, my giddy best girlie, oh, my baby. And she walking, she coming all night. And she dancing, she looking so fine. Oh, my giddy best girlie, oh, my lady. Why me say looking at me, girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Coconut dance, girl. Sarum, sarum, sarum. Why me say sarum, sarum, sarum. Girl, you look so fine and woman. mehn sansal en ketidien rahnwet, oh mehlel irail kan me peipeian sapwellimar mehn kapehse kan, me ni ansou me kamwadong en maslel en mohs, obstacle race pahn imwisekla, a kitail pahn ketila patohla mahsanih patohwanpene, de ketidi wet pahn mahsanih, oh kitail pwon iang patehng patohwan, mehnia seri, mehnia wehi, me welian me keieun marahra, me iei kamehlel en mehlel 100 open. Iei kamwadongo me koaros kin kasikasik pwehn kak kasalehda irail akan mehnia wehi oh ihs me keieu marahra nan pahr wet. Mwurin mwo, a kamwadong en irail pwihn keisuh, pwihn kawaluh kan, kahrehiong coaches en ewehwe kan, ewehwe kan, kumwail pil kaukaunop. Kalahngan en komwi MC. E mwomwen me nan mohs kaunopadahr ong patoh nan eh ahpw lusulus kohwei. A kumwail coaches kan, kumwail iang sewese sounapwapwalih kan pwehn ekis apwalih sapwellimatail kuloak. Pekpekiong MC komwi en kak pohnese ma irail me likeilap akan me iang poahsoane sapwellimatail kasarawien pahr wet. Kalahngan, mwohn ei pahn patohwan pohnese irail me likeilap akan, re ketin kupwure pwe I en patohwanda irail mwahnakapw kan me ahpwtehn kaimwisekala kamwadong en kamehlelen mehlel 100 under 18. Ong irail mwahnakapw kan pahr wet me keieun marahra patohsang wehin Madolenihmw, iei Robinson Sylvanus Junior, ni eh tangkilahr seken 10.93. Me patohwan keriau patohsang wehin Nett, iei Preston Wendelin, tangkilahr seken 11.63. Oh me kesiluh patohsang wehin U, Joachim Soumwei, tangkilahr seken 11.82. I men pekihda ketiket en rahnwet, kitail en ehupene oh lopwurada mahs sapwellimatail seri kan. En kak en pohnese irail akan me likeilap rahnwet. Komw kak apwalih page riau a komw pil sakarkihda me pouspe. E pahn episode kei. Kalahngan MC. Pahr wet kitail en kak en pohnese irail me likeilap me iang patehng ketidien rahnwet. Iei Alteros, Pwakihdo, mwomwen last name en Ruk, ahpw Kerenis ape, sang Kolonia. Clarence Lenora sang Kolonia. Eliam Toyoki sang Kolonia. Yamada Maria sang Kolonia. Wisiel Yasko sang Kolonia. Yowana Reim sang Kolonia. Dosko Salvador sang Kolonia. Merko Louis sang Kolonia. Emiko Emilius sang Kolonia. Misko Edwin sang Kolonia. Norko Shanber sang Kolonia. Yowana Jacob sang Kolonia. Adelia Maske sang Kolonia. Yoske Melander, Demi Linge sang Kolonia. Kuniko Araceli sang Kolonia. Enrica Peterson sang Kolonia. Mercina Hudson sang Kolonia. Mariana Skaliam sang Kolonia. Adelaide Semein sang Kolonia. Makoto Kishawa sang Kolonia. Sulet Tomoko sang Kolonia. Yonoko Nakasone sang Kolonia. Sayoko Johnson sang wehin Madolenihmw. Ignacio Kato sang Madolenihmw. Anna Etse sang Madolenihmw. Erland Ese sang Madolenihmw. Kashuo Shed sang Madolenihmw. Aiko Soram sang Madolenihmw. Arwo Simon sang Madolenihmw. Simon Ludrick sang Madolenihmw. Alson Abraham sang Madolenihmw. Kinsro John sang Madolenihmw. Dosko Emil Pedley sang Madolenihmw. David Pelep sang Madolenihmw. Obed Pelep sang Madolenihmw. Sweeter Chipen sang Madolenihmw. Kommoal. MC, mwadang pahn tepehr oh kitail pahn uhdi wasa kiset. Oh kadarodo ia tep, samdahdo seri ko kohdahdo, pwepwetepwet daiau samwala palio kohdo duwal pahn kehdakeu. Samdahdo, kohdahdo, kiti mwomwen keikeio. Pahn lusdahng nan ehdo, lus. Kiti nan ehd, met nan ehd, sokehs uh, kolonia koaros, lus, lus kohdahdo seri ko. Lus nan ehdo kohdahdo. Kiti titiang, kohdahdo mwuri, uhk, sokehs, met. Kohdahdo, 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 kohda, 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 kohda. Music, music. Okay. Test, test. Men patohwan sakarkihda ketiket en ketin kupwure, mwadang kapw ieu me patohwan wiawi. Irail kin patohwan kadarodo ia kan iangadahdo lakid, duwal nan pwoaren kehdake, patohdahdo, patohlong nan ehd oh musumusuke kohdahdo. Ele mwadang wet me kapw. Oh kitail en ketin lopwolopwki irail akan me keimwsekalahr pwehki doadoahk apwal wet, irail patohwan sipehdohr. Kalahngan en kumwail. Okay, kamwadang en obstacle race pil samwadadohr. Riemeno duwalehr nan kehdake, lusdahng nan wet kau. Lus. Kohdahdo seri kau. Marara kohdo. Wekada kohdo. Kohdahdo. Marara kohdo. Kohkohdo. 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 Marmarara kohdo. Kohdo lel keso. Sansal me met pil wahla. Kamwadang wet. Kakairong, me wahnpoaron Sidosa 0721. Pickup pwoat, kumwail kamwakid mahs pwe ke pil katengalahr Sidosa ieu pahn pil patohieng palio ahl. Kitail pahn ansou kiset ketlahng ketin mwahngih patohwanpene irail akan me pahn patohwan wia kamwadong en kamehlel me rerepki open. Oh iet amwail tungoalahd akan, oh kumwail kakehr en kaukaunopla wasa me kamwadong wet pahn wiawi ie. Romei Freeman sang wehin Kitti, Kalia Sosar sang Nett, Delian Simon sang Nett, Josephine Bartolome sang Sokehs, Marmeline Likor sang Nett, Fachelin Elias sang Kitti, oh Anselin David sang wehin Kitti. Ong irail mwahnakapw kan, Robinson Junior sang wehin Madolenihmw, Branson Kilmede sang wehin Kitti, Jeffrey Saul sang wehin Madolenihmw, Damian Sienes sang Kolonia, Jamal Armisai sang wehin Nett, Spencer Selkor sang wehin Nett, oh Charles Kallen sang wehin U. Pekpek karakarahk ong kumwail akan me amwail tungoalahd akan ahpwtehn pekpekair, kumwail patohdihla wasa me kamwadong wet pahn tepsang ie. Pil pekpek wiawihong kumwail pwihn keisuh, pwihn kawalu kan me pahn wia kamwadong en mwurin kamehlel en me rerepki, kumwail pil kaukaunop. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iet duwen pweidahn kamwadong en obstacle race. Kadahrda ia, duwal pahn kehndake oh lusnanehd me pweidahr. Me patohwan keieu nan kamwadong kapw wet, iei Marmeline Likor sang wehin Nett, Aichi Elias sang wehin Kitti, oh Josina Takanno sang wehin Sokehs. Ong irail mwahnakapw kan, Trey Salon sang wehin Nett, Carl Jover sang Madolenihmw, Carl Jover Martin, Carl Jover Martin sang Kitti, oh R. Lanstan Elias sang wehin Madolenihmw. Iei irail kan me maiangehr kamwadong en kadahrda ia, duwal pahn kehndake oh lusnanehd. Pekpek wiawihong coaches kan, kumwail en patohwan me kamwadong wet sounruwes ko nepadahr pahu, a kitail sawaspene pwe kuloak 12, a kahlek pahn pil wiawi. A kitail dehr nohn kapwandehla atail doadoahk en rahnwet. Ma I pakair, patohwan pakair, a kitail ehupene coaches kan, kumwail pil kaunopala irail kan me pahn wia kamwadong wet. Na? Kalahngan MC. I men patehng MC oh patohwan pekipek, a mwohn ei pahn patohwan sakarkihda pekipek pwukat, I men tungoalenkihda soumwahu wet oh tungoalenki wahu ong wasa net oh delegation en Pohnpei nan FSM Congress. I men patehng MC oh peki kumwail coaches, nohno pahpa, kitail en kakehla mahs seri kan pwe irail en kak mwadangehng koasoandien kamwadong kan me irail pahn patoh loale, pwehn kak apwalih kuloak pwehki ketidi ieu me kitail patohwan patehng. Keriau, ong kumwail me tangatang mwotomwot, 100 meter me pahn ong soangen size koaros. Kisakis ong me keieu marahra sang Pohnpei delegation nan FSM Congress. Me keieu marahra pahn tungoalenki kisakis en tala 100. Keriaun kisakis sang weliepen Pohnpei nan FSM Congress, koaros me pahn patoh nan tangatangen meter 200, emenemen kumwail pahn patohwan tala 50. Ara eieiei. Kahrehda kumwail patohwan sokala mwowe mwusukekwei, pwe kitail en kak apwalihada kamwadong kan me mihmi mwohtail. MC, komw kadokehla ma senior citizen. Komwi kapatahieng sounpar kan pwehn kak kasakasansale irail ako me iasanei ieias oh konehdi sounpar 80 wet. MC keriau, oh MC keieu, kupwurmahk, list me patopato rehi, sohte sansal sounpar, ahd last name wehi, iei me sansal. Anahne irail me kaunopada ong Melikeilap en patohwando pwe I en kak en patohwanda sounpar. Ihs me keieu mah, pwe en kak en sansalehng ketidien rahnwet oh irail akan me ieiang kitail nan mehn kapehse kan. Kalahngan, Likapin Mwohs, ansou kiset sansal me irail me pahn wia kamwadong en kamehlel me ropki, patpatohier kohla rehn irail soun apwalih kan. En kak en sansalohng ketidien rahnwet, business kan, ireksangete pali powe, salahng education patohdihla lel 4. Pwe tikitik nan business kan rahnwet. Discount pwehki rahnen mwehi mwahu. Kalahngan en komwi MC. Music kupwure. I men patehng MC oh patohwan sakarkihda ong irail ako me Likeilap en kak sansal me ahd ekei me sansalehr de lengleng kei me sansalehr, irail patoh ni sounpar 80 oh patohda. Eri dahme sohte sansal, a ele nan radio oh kilel pahn kak kasansalda mwurin rahnwet pwehki kaunopen doadoahk kesempwal wet, sohte nohn itar ansou, eri kiht tohndoadoahk kan tungoalenki soakoahiek. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan, ih me pwung en kak en patohda nan mehn kapehse ehu ansou. Oh sansal me Likapin Mwohs kasansal irail peinakapw kan me pahn tapih kamwadong wet, oh iei kamwadong wet pahn kasalehda ihs peinakapw meno oh mehnia wehi me patohwan welian. Me pahn keieun marahra pahr wet. With her eyes and a beautiful smile. Oh, my giddy best girlie, oh, my baby. And she walking, she coming all night. And she dancing, she looking so fine. Oh, my giddy best girlie, oh, my lady. Why me say looking at me, girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Coconut dance, girl, sarum, sarum, sarum. Why me say sarum, sarum, sarum. Girl, you look so fine and woman. kaimwisekerkihda me pahn kupwur me kitail pahn kaimwisekala irail seri kan sounpar, kupwurmahk sapwung sou. Pwihn keisuh, pwihn kawaluh, kommoal en souwas ahpw pahn wiawi. Pastor Pacho. Okay, ni kepin mwohn ansou kiset koasoansoan pahu. Silmatail popouk, mwomwen soaneh, timers kan onopada. Sounruwas onopada, seri ko aluhda dohr pohn starting line. Set. Koaros me kasiko irail samdahdo, koaros marahra kohdahdo, pwetepwet, pohn tammwel, pwetepwet, mwomwen keidahdo, sokehs pil kohdahdo, kohdahdo, kohkohdo, lel. Walahr kamehlel en meirepki irail peinakapw kan. Look so fine and woman, girl, you look so fine and woman. Coconut dance, girl. Kalahngan en komwi MC. I men patohwan sakarada oh peki kitail en ketin lopwolopwki seri kan me pidau kereker ni tangatang karakar me wiawiher. I pil men patehng palien apwahpwalih kamwadong oh peki kumwail seri kan me pahn wia tangatang en pwihn keisuh oh pwihn kawaluh, coaches kan, kumwail kalahngan oh pil kaunop irailla. E sansal me tangatang riau pwukat pahn imwisekla, a kitail ketieng nan konot oh sak tungoal en souwas. I pil men patohwan kapehse irail me sidohsa pwetepwet poatopoato pali sokoahiek en ketidien nan mwoahl, irail tohndoadoahk en palien roson mwahu. Lukohng kupwur koaros me ketin patohwan anahne sawas palio, a irail kak patohwan apwalih. Music. Okay, sansal men. Ahpw sansal Israel me keieu. Kumwail patohwan sewese ma mwahnakapw me wonohnan. sokosok. Lempami kapehpa, len pereper. Mehlel chairman iang Pohnpei, uhdahn lel. Mehlel chairman iang Pohnpei, re paie. Sokowei sokodo, mweredi kapwonopwon. Let me see you drop that down low. Let me see you drop that down low. Down low, down low. Sokowei sokodo, mweredi kapwonopwon. Let me see you drop that down low. Let me see you drop that down low. Down low, down low. Kiskeidi oh kiskeida. Soangen materek en edina kilangada. Keido kiskeido, tohrokido. Soangen masamwahu en edina kilangada. Ei. Lien Pohnpei kapehpa, iang sokosok. Lien Pohnpei kapehpa, len pereper. Mehlel chairman iang Pohnpei, uhdahn lel. Mehlel chairman iang Pohnpei, re paie. Lien Pohnpei kapehpa, iang sokosok. Lien Pohnpei kapehpa, len pereper. Mehlel chairman iang Pohnpei, uhdahn lel. Mehlel chairman iang Pohnpei. Kalahngan en kumwail nurse kan, kumwail sewese peneinei pwe irail en kak kihong saledekin nan amwail tungoal wasahn doadoahk. Yes. Komw doula, MC. Kakairong kumwail coaches kan, kumwail kak kaunop irail me pahn uhd mwadang mwurin met, pwihn keisuh oh pwihn kawaluh. Na kitail mwekidda pwe kerianger konot, sek oh tungoal en souwas. Kalahngan en komwi MC. I men wahu patohwan sakarkihda me rahnwet pahn kupwur, mie pwihn en sawas ieu me sang rehn irail sounpei kan me iang poatopoato nan wehin Pohnpei. Irail pwukat pahn patohwan iang sawaski rahnwet kamweit, oh rahnwet ansou kiset re patohier pahn kupwur, oh patohwan koasokoasoane arail tungoal dipwisou kan. I men sekere kupwur oh koaros kitail en kak lopwolopwki inengin mehn sawas oh kapatapat me sansal sang irail pwihn wet. Men peki kitail en ketikihong irail ehu lopwolopw en kaping. Kalahngan MC. Iet mwaren irail peinakapw kan me patohwan kaimwisekalahr kamehlel en meirerepki open, oh iei me I pahn patohwanda arail tungoal ahd akan, sakarada me sansal sang MC en kapwan, mie kisakis ong ihs me keieu marahra. Eri iet duwen pweidahn kamwadong me imwiseklahr lih akan, me keieun marahra nan pahr wet, patohsang wehin Kiti, iei Romei Freeman, ni eh patohwan tangkilahr 93.40. Me keriau, patohsang wehin Nett, iei Delian Simon, ni eh tangkilahr 93.52. Oh me kesiluh nan pahr wet, iei Rose Kalia Sosar, pil sang wehin Nett, tangkilahr 94 medel. Kitail ni wahu oh karakarahk, lopwolopwkihda irail serepein pwulopwul kan. Pil ni soangen kamwadongohte ong irail mwahnakapw kan, me keieun marahra rahnwet, patohsang wehin Madolenihmw, iei Robinson Junior Silvanus, ni eh patohwan tangkilahr 90.84. Me patohwan keriau, pil sangete wehin Madolenihmw, Jeffrin Saul, ni eh tangkilahr 90.90. Oh me kesiluh, Branson Kilimehde, patohsang wehin Kiti, tangkilahr 91.2. Pil ni soangen mwomwohte kitail lopwolopwkihda seri kan me kaimwisekalahr kamwadong en pahr wet, meirerepki. Kalahngan en komwi MC, pouspen sakaradahn en kapwan ong komwi, Robinson Silvanus, kisakis tohrohr sang delegation en Pohnpei nan FSM Congress pahn patohda mwurin rahnwet oh kitail pahn tuhkipene ni kisin malo. Kalahngan. Kalahngan en komwi. I men patohwan pekpekiong peinakapw me apwapwalih kisin konot, kisin sak. Ia komwi? I men patohwan peki komwi oh lih akan me koasoandi pahn apwalih konot, sak oh tungoal en sawas en rahnwet en kak kaunopada. Kumwail kak patohdo pwe kitail en kak patohwanpene ia wasa kumwail idie. Komwi music. Okay, ansou kiset kisin me se pepeukehr ong irail serihkan pwihn keisuh. School. Wehin Pohnpei me iang patehng Liberation Day, rahn en mwehi mwahu rahnwet. Kan, serihkan sang wehin O, me pahn iang kahlek, kumwail patohdo nan gym. Na, serihkan me pahn iang kahlek sang wehin O, kumwail seimekdo. nan gym. Kalahngan en komwi, en kak sansal pahn kupwur rahnwet oh ong koaros me tangatang me wiewiawi ansou wet iei irail tohn sukuhl kan, pwihn keisuh oh pwihn kawalu. Irail peinakapw akan me ahpwtehn patohdahdo iei irail peinakapw en pwihn keisuh. Oh kaukaunop irail peinakapw akan pwihn kawalu. I men patohwan peki kitail en ketikihong irail ehu lopwolopw pwehki arail iang ngoangki en kamwait ketidien rahnwet. I men pekipekihong irail soun kahleng kan, kumwail kalahngan oh pwarala nan gym pwehn kak soandi amwail tungoal koasoandi mwohn amwail pahn lukodohng mwohn mwoahl. Kalahngan en kumwail. Iet mwahnn irail seri kan, pwihn keisuh me kaimwisekala kamwadong me 60. Dancer Rodriguez sang wehin Nome keieu, tangkalahr seken 9.13. Me keriau Tiffany Meek sang wehin Nett, tangkalahr seken 9.15. Oh me kesiluh Maglai Road sang wehin Kitti, tangkalahr seken 9.78. Iei met me kaimwisekala kamwadong en irail peinakapw kan, pwihn keisuh me 60. Sounkahlap, kaukaulap, mwurin kamwadong e pahn imwisekla, kumwail kekehr patohdo. Kalahngan en komwi music. I men patohwan peki komwi Robinson Silvanus en kak patohdo nan mwoahl oh patohwan omw tungoal kisakis en keieu pwahtiet en tangatang. Ele kaidehn marahra me sansal rahnwet, ahpw irail seri kan me nantihong marahra me sang weliepen Pohnpei nan FSM Congress. Kitail ketin lopwolopwki mwahnakapwo. Kalahngan en MC. Oh kalahngan en Robinson Junior Silvanus. Oh kalahngan en me ketikihda kisakis de patohwanda kisakis wet. I don't care. I don't care. I pweidi nan malo, pweidi nin tekeo, pweidi nan wolo. I mwoat nan mwolio, tohtohn iro, I mwoat nan wawo. I kak sohte duhdu rahn siluh, wie ngelingel kowe. Pwe sanaba kan ni mehlelo. I don't care. Ngehi me wangwang tunua kolkol kunta ni menen wain. Sanaba kan mwomwen mehn wai, uhdahn mwomwehda. Kilang kunta, ma ke oh, ke dehr mwomwehda. Mwomwen kopwopwo, ahpw kopweipwang, MC, pil kahlekehr nan warangen mwohn, MC. Ansou kiset tangatang pwihn kawalu, irail peinakapw kan pahn pekederiehr. Koasoansoan me wiawi ni kepin Mohs. Oh kaukaunop nan tinsouwen wasahn pakair, sounkahlek sang wehin Kitti, pil kaukaunop. Kalahngan en kahlek mwamwahu kaselel. Sounkahlek en wehin Nuh, pwidingo, pwidingai, kumwail en patohdo ni ansou karuwaru nan tim. Dahme kitail pahn ketin patohwan wiahiong wasa inet? Kahlek, kamakamait, ketdi oh patohdi. A ma kitail lomwolomw oh pil kapatahiong usuhs. Soko weliepen wehin Net, wasai. A ma kumwail ngirasangehr, a kumwail pil usie. Kalahngan en wasai. Kasongosong kepin Mohs, irail peinakapw kan pwihn kawalu. Omwen Saikson. Na music. Pakapurehiong. Pakapurehiong. Okay, mwomwen mie wekidekla ong tangatangal en Souset. Irail peinakapw kan pahn patohla tang mwuhr, oh mwahnakapw kan pahn noutang en Souset. A ong pweidahn pwihn keisuh kan me imwiseklahr, me keieu, Eikan Lodrik sang Madolenihmw, tangkilahr 18.6, me keriau, Persua Damian sang Kitti, tangkilahr 18.41, oh me kesiluh iei Joseph Eriarty sang wehin Net, tangkilahr 18.56. Kamwadong me pahn pekeder en Souset iei irail mwahnakapw kan pwihn kawalu. Selmete popouk. Simpilai ko samwala palio, kola palio, kola palio mwahu, son. Sepe me, samwadohr seri ko, samdadohr koaros, marahra kohdahdo, kohdadohng keso, kohdo lel keso. Sansal, me sansal, me keieu, pwehki mwahnakapw se toantoal, alahl pwetepwet. Amen, pil se toantoal. Pereirei, ira koaros mwomwen marahra. Saik sansal me keieu. Testing. Testing. Iang ni wahu, en kakete sansal me ele keimwseklahn tangatangen irail tohn sukuhl kan me pahn patohwan wiawi. Oh ni tangatang wet e pahn imwisekla, irail pwihn en kahlek keieu pahn patohlong, oh kumwail lih akan, kumwail kaunopada konot, sak, tungoal en souwas. Kaleke kumwail maskonsoi pwe kumwail ahpw patohwando. Kumwail pohmwahu, pohn mweimwahu. Komw doula. Kalahngan en Souset, kamwadong me pahn pekeder en Souset, irail peinakapw wenemen, pwihn kawalu, me wia koasoakoasoandi ni kepin Mohs. Oh irail mwahnakapw pwihn kawalu kan me kaimwisekalahr tangatang wet, patpato kohwei mwohn mwoahl. Sounkahlek lalain mwurin wasahn pakair, kisin mete popouk ni kepin Mohs, koaros onopada. Koasoandi en Souset. kaimwisekala tangatang nan tohn sukuhl. I men peki sakaradahn peki kitail en ketikihong irail pwukat ehu lapalap lopwolop. Pwehki arail pwukat doadoahk laud. I men ansou wet patohwan luke pwihn en kahlek keieu me kak patohlong. Oh ansou me pwihn en kahlek pahn koasokoasoan sang mahsen en Norse, a kamwekidpen konot, sahpw tungoal pahn wiawi. Ansou me kamwekidpen konot pahn wiewiawi, I pahn patohwan pakairkihda irail me likeilap kan me keieu mah arail sounpar oh rahn en ipwidi. Mwahu, MC. Komw doula. Emilius Emiko, ipwidi Mahs 7, pahr 1930, sounpar 95. Melanda Riosko, ipwidi February 13, pahr 1935, sounpar 90. Linge Demi, ipwidi September 27, pahr 1930, sounpar 95. Skalie Mariana, sounpar 90, rahn en ipwidi June 21, pahr 1935. Simon Aruo, sounpar 92, ipwidi Mahs 22, 1933. Lodrick Simon, sounpar 95, ipwidi April 29, pahr 1930. Philip David, sounpar 91, rahn en ipwidi August 27, 1931. Joseph Louisa, sounpar 40, rahn en ipwidi November 28, 1932. Eliam Keiji, sounpar 99, ipwidi November 19, pahr 1926. David Aiko, sounpar 94, ipwidi June 15, 1931. Joab Anastasia, sounpar 98, ipwidi October 12, 1927. Edward Loretta, sounpar 91, ipwidi October 9, 1934. Oh Anton Cecilia, sounpar 91, ipwidi November 11, 1931. Kalahngan en komwi MC, peki kitail en ekis pweiek pwehki soundien irail serihn kamweit kan. Kalahngan. Kumwail patohla mwowe, oh pwelpen konot akan keneinei. Iang, sakaradahn kawauwih wet peki kei pwehn ni kupwuren kahlap ko en Pohnpei ieu, Isenahnkeny kan, Nahnalek kan, Nahnkeniei kan, lapalap kan, mangemanged ake siluh nan government, mwomwohdiso kan, oh koaros me ket wasa kiset. Koaros ket nan mwadang sapahrek wet, de towato wet. Kalahngan. men patohwan peki ketiket, oh kitail koaros me patoh pahn kupwur, kitail lopwolopwki doadoahk kesempwal en pei wet me irail seri pwukat patohwan kasakasale rahnwet. I pil men patohwan peki tohn apwahpwalih kan nan mohs en mwekmwekelekelte. Ieremen seri kan mweimweilong pwe dehr koiton kilel kan me pahn wiewiawi. I men patohwan sakarada peki kitail en kamwaitkin irail ehu lapalahn lopwolopw. En kak sansal me doadoahk me seri pwukat wiewia, ele irail koaros sohte iang konehdi tapi. Irail seri pwukat patohwan ipwidi oh kahluwahdo doadoahk en arail tungoal pahpa nohno. Ih me kahrehda rahnwet kitail ketin iasenei pwulopwul pwukat pahn kohla oh kak apwahpwalihki Pohnpei doadoahk waun lingan oh sarawi pwukat. Pahr wet kitail ketin sapwellimaniki pwihn siluh oh riau pahn patohdo mwurin met. I men sakara kupwurmwahu oh utuht en kak doke pwihn en kahlek pwukat pwehki arail tungoal doadoahk mwahu. Kumwail patohla mwohmwail. iang ei tungoal sakaradahn wahu, pekpek ong mwahnakapw me patohwan paiamwahu nan 100 meter, Robinson Silvanus Junior oh Jeffrey Saul. Kumwail kak patoh nan mwoahl oh patohwan amwail tungoal kisakis tohrohr me keieu, marahra oh keriau. Kumwail patohdo nan mwoahl. Ia kumwail, kumwail patohdo mwowe. Kalahngan en kumwail. Kitail ketin patohwan lopwolopwki seri pwukat. Sakarada tohrohr me pid kisakis ong keieu marahra me patohsang pahn kupwuren mwoalen wahu ileile en wehin Pohnpei, ong komwi Robinson Silvanus Junior. I men peki kitail en kak lopwolopwki pweidahn doadoahk. Kisakis en keriau, keriaun marahra, 100 meter, pahn patohlahng Jeffrey Saul. Ia komwi, I men peki kitail en ketin lopwolopwki mwahnakapw riemen pwukat. Pil patohsang pahn kupwuren mwoalen wahu ileile en wehin Pohnpei oh lapalap koaros me ket patoh rahnwet. Nanuku. Kitail pil pahn ketin kasamwo pwihn en kamweit Suwanawan duwehte me nekilahro sang rehn irail seri kan en wehin Nett. Amwail tungoal ansou. Kei, ahi tungoal lisoaropo. Oh sent ko. Wei, soh sent ko, sohte. Kumwail, ma e soandier a kumwail tungoal ansou, kumwail kak patohlong. Sakarada tohrohr karuwaru ong komwi driver en kepina, komwi patrol en kepina nan mall. Ansou wet. Pakairong Liau, Lukala, Dore, kumwail en patohdo rehn amwail tungoal pahpa pwe kumwail pahn patohlahr. Lia oh Luka. Nahleiohn Sekerill Kiti, omw patohwan Nahnalek Kiti. Kitail lopwolopwki irail seri net kan me poatopoato kohlong nan Mohs. Nahnku Tomwara, Mister Pitei, komw patohdo ma kaweid ie. Testihda maiken mwahnakapw. Na, kumwail patohdi. Re ketin kupwurei ie, I pahn song ien pahda pwukoa ieu me seri net pwukat kopwukoahkin ie. A mwowe ei tungoal sakaradahn wahu. Sdahngke sapweken ko, ihr me mwoalamwahl mwohl oh irirohng dahlen sampah. Keipweni pohn Narek Sohkohn Pohnpei ieu. Patohwan wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken ko. Wauneki sapwellimar likend, nahnalek, nahnkeniei. Men patohwan wauneki lapalap akan nan pelien tiahk, pelien government oh pelien mwomwohdiso. Re ketin kupwure pahn patohwan soiahda soai pwoat me pid kahlek ieu me se pahn wia. Pikipik kokorohte, malekidi, malekada, maleklapalap. Pwungipwungin kapaidok me I pahn pwahda me I kin rong. Mahs, mahs. Mie ohl emen me kin koukousoan deke ieu. Oh ih ohl menet me re kin nda Wahrikidam. Wahrikidam ahpw lemehda en seiloakdo Pohnpei. Ni eh seiloakdo Pohnpei, e seiloak ididiong nan dawin Lewi nan wehin Nett. Ih eri tuhwong ohl emen me re kin kahdaneki Simwini Kepinipin. Simwini Kepinipin eri sarsakauiong ira sakau. Sakasakau oh Simwini Kepinipin kidiwihdi Wahrikidam. Kamehrala Wahrikidam. Ih umwin tatakai ieu tipwahiong nan ehu, kemehla Wahrikidam. Wahrikidam wonohnehr kamar leledo rahnwet, ih me wiahda poahsoan en sapwen kamar. I pahn ididier met me mwahngih ara wahnki de ereki, nek ketin karonge, oh kainenehla pwe pwuraki me I pwapwa. Ei, soh, I pwoatrohrowei pohn poson en sapwen kamar. Rikirik, dingiding, wahrikidam. Re ketin kupwure, se sohte patohwan uhdahn mwekid en tiahk wet. A tihmwangaranger moangen en ih men me kasukuhlih kisda. Kalahngan. Kumwail patohda. Kitail lopwolopw kumwail soangen koahiek en seri pwoat. Iang ekei pweni. Riau, koul. Iang ekei pweni mwohn mwoalen wahu. President en FSM, kepina oh lapalap akan, re ketin kupwure mwadang sapahrek. Riau, koul, sepeki. Wein, riau, koul. Wein me dehl en mwekid Sokehs Kolonia. Wein Pingelap mwekin Losapwapeh. Re mahsendo, re mahsendo, pwe se pahn song sene paki. Hey, re mahsendo, re mahsendo, pwe se pahn song sene paki. Oh, five! Meng, mount, meng, mount, ready! Astelon, astelon, one stop! En dehdehiong koaros me ih kahlek et me sohte dokedoke. Na, katil kan kohkohnap ni dakada waren. Oh, wa, so, wa, pwe se, na, pwe, ye. Oh, wa, so, wa, pwe se, na, pwe, ye. Lap, de tupwal, de mwakar. Pohnpei, dier mwehi wet oh. Mwehi wet oh, dahme se mendahki se wini pwil oh. Me sehse iang sahdelo, sehse iang sahdelo ro, ni konong keilahn aio, ni mwehi, ni konong keilahn aio, ira me mwohni wehi, lelele mwehi, me kaidehdi mwehi lelo. Rekerek, tengedeng, warikidam. Larailo, larailo, rekerek, tengedeng, dahme kuwar. Larailo, larailo. Kitail lopwolopwki mahs doadoahk kaselel me seri pwukat iang kasakasale rahnwet. Ong komwi sport coordinator, komw keido mah oh kaweid ie. Kalahngan. Kalahngan ong kupwur koaros. Erehr. Kumwail patohwanda peisinen oh tamatamankin ie. I men peki kitail en ketin lopwolopwki seri pwukat me nannanti ong kasale sapwellimatail tiahk kesempwal en Pohnpei. I men peki kumwail sounkahlek seri kan sang wehin U, amwail tungoal ansou. Dene 1:30 rahn. Okay, okay. Irail, mehn uh pahn pedoita irail. Winetep. Mehn uh pahn kahlek nek irail. Komw, mai. Kahlek, ei. Kitail pil lopwolopwki mahs sapwellimatail serihn wehin uh me poatopoato kohlong nan Mohs pwehn pil iang kasalehda arail tungoal koahiek. Ih pwihn wet me kin koulki mwein democracy koaikoaitente tiahk en sahpw. Ei, ei. Komw, Nano, komw kaweid en mwohn state. Maing ko, kitail lopwolopwki mahs seri pwukat pwe doadoahk me re wiewia, e wia kisehn sapwellimen Pohnpei dipwisoun doadoahk kesempwal. Iang, mwohn aht pahn patohwan doula, se men kamwowehki aht tungoal sakaradahn keipweni oh kaping lap pahn kupwuren Samatail Kauno Koht, pwehki ieias oh mour. Pwehki sakarada wet e pahn pato nanleng oh kapil Pohnpei u, ei tungoal sakaradahn keipweni pohn erekiso kohn Pohnpei u, wauneki Sonahnken ko, sapwellimahr Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Ei tungoal sakaradahn wahu, wauneki Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en Legislature, iangomwi soun kosonned kan, sounkopwung lapalap oh iangomwi sounkopwung kan. Kiht pwihn wet patohsang pahn kupwuren Wasa Lapalap Sahngoro, Nanmwarkien Weison u. En kak sansal pwidingou, pwihn en pwidingou wet, pwe en kak ekis soia mwomwen pwihn wet. Mie peneinei ehu me lipasang nan wehin Sapwuahfik, likin pwek, oh patohdo Pohnpei, oh ihrlongehr nan Weisonu, oh koukousoanla nan wehi Sohn, oh re kihong eden wasao Ipwek. Oh pirien wet iei Pwidingou, Pwidingai, Pwidingaingai. En kak sansal ong kupwur akan dahme se patohki nan kolpo ongohng, pwehn kak sansalohng kupwur kan koaros doadoahk en soumetup me wiahda doadoahk wet kol ongohng, me kalowehkihdi oh kalipahsang irail sokolei kan me kin kaukau onopek nan awak nan wehi Sohn. Re ketin ket nan kamwadong en Pwidingou, Pwidingai, Pwidingaingai wet. Kalahngan. Kalahngan en kumwail pwe lokaiahn meliakakapw kan pil inenen itik wasa. Kumwail doula. Kamwomwotomwotala amwail kahlek en. Janet Abraham, kamwakid mwahu rehmw Susan. Janet Abraham, kalahngan. Abraham. Kamwakid mwahu rong sidohsang. MC, me Likeilap kak patohwan arail tungoal sinsens ka en pakair. Me Likeilap ka me patopato nan mohs. Mwanek wehwehdo. Ong komwi nan pei Mister Aram, komw patohdo ma kaweid ie. Ia, ia. Kitail lopwolopwki mahs pwihn seri wet. Komwi nan pei Mister Aram, komw patohdo mahs. Kitail lopwolopwkihda mahs komwurumwur me irail seri pwukat wiewiahiong kitail nan kamwadong en rahnwet. Kenrei, wahda kokonen. Kalahngan en kumwail, kalahngan en kumwail, oh amwail sounkaweid ko. Navy partner. Test, test. Band, it's your time. Thank you. Kalahngan en seri inou, kasamwahu, maing kahlek, ngila mwahu. Koaros me kak kamwerehdi, a pil kamwerehdi ansoun band. Kohsang ie wasa. And we are so excited to be here performing for you today at the Liberation men pekihda kitail en lopwolopwkihda mahs kompoakepahtail pwihn wet me iang sawasawas rahn en Mweimwahu, 2025. Thank you so much, everyone. If you feel like having a dance, come around in the front and have a dance with us. Alrighty, this next one, one of our favorites to perform. Hopefully you guys know this one. If you know the words, sing along with us. Kalahngan en komwi, en kak sansal ansou kiset, sansal en ketidien rahnwet. Mie seri kei pahn patohsang wehin Guam, patohwan peidi rahnwet, irail me pehk, oh seri pwukat, mehn Ruk, oh re pahn iang patehng sapwellimatail rahn en Mweimwahu, 2025, ni arail pahn siaiong sapwellimatail seinsukan ong kamwadong en tangatang, kamwadong en iakiu, kupwurmahk sapwung soh, kamwadong en volleyball oh basketball, lakapw pali. Thank you. Pakair ong komwi Douglas Kusto, anahnepen laud nan mohs. Pakair ong pwihn en Kodmwenges, kumwail pil kaukaunop. Koul en wai pahn nekte, a kumwail kakehr patohlong nan mohs. I see you driving round town with the girl I love, and I might forget you. I guess the change in my pocket wasn't enough. I might forget you and forget her too. Said if I was richer, I'd still be with ya. No, ain't that something? And although there's pain in my chest, I still wish you the best when I forget you. Adornment. Mwangas kan ngehi pahn ahneki. Kalahngan, thank you very much. Kitail lopwolopwki koul pwetepwet medendel me kitail rongorong nan mohs rahnwet. I men peki kumwail seri kan me pahn patohwan wia kamwadong en Kodmwangas, Kepitmwangas, Koroimwangas, oh soangen mwangas teikan. Kumwail kaunopala, coaches. Kumwail patohwan kaunopala pwe mwomwen irekdien mwadong kan me kitail pahn patohiong loale. Kalahngan MC, en sansal me mwangas kan tehn soangen mwangas. Adohl sohte pahn iang mwangas. Oh wehin Net patohier nan mohs ong kaunopen Kodmwangas, Kepitmwangas, a pekipek wiawiong wehi teikan, kumwail pil kaunopala pwe koul en wai pahn nekte, a kodokod pwuriekda nan warangen mohs. Kupwur ma Koht mwangas pahn tepda nan warangen Mohs. Kupwur ma solahr pahn iang patohwan pakair, lao ruwes pahn wiawi. Pakairong komwi Douglas Kusto, seiloakdo, pwe keriaun koulen wai e pahn neka, kitail pil sapahlahng nan kamwadongen nan Mohs. Pekipek wiawiong policemen kan, kumwail menlau tehk mahs seri kei patopato nan gym, oh wasao e sohte langada pwehn wia wasahn mwadong. E langada pwehki wasahn saledek me kitail en doadoahngki. A kumwail kaweid mahs seri kan ren patohsang nan gym. Police kan, ma kumwail kak sawas oh kaweid seri kan ren patohiei. Thank you so much, everybody. Featuring Omar on the keyboard. Yeah. Now, as I said before, we are the Pacific Partnership Band, and we are made up of a whole bunch of different nations. I am Australian, but the rest of this band are from the US Pacific Fleet Band, and they live over in Hawaii, which is beautiful. And we also have part of our band who is in Guam at the moment, who are from Canada. So we've been having a great time, you know, getting together and making some really, really cool music and visiting all these beautiful places and performing with you and meeting you. And these guys living in Hawaii kind of know a little bit about island living like you guys. Yeah, this is a beautiful country and we're loving exploring it. This song reminds us. Thank you. Excuse me. 1 minute, please. I men patohwan weliandi kaun en apwalih kamwadong nan Mohs, oh patohwan sakarkihda me kamwadong en Kadmwangas me koasoakoasoangsang sohte pahn kamwekid lao seri kan patohsang nan Mohs. Ih me kahrehda I men patohwan peki sawas en pahpa nohno oh kitail sounapwalih nan Mohs, patehng koaros me sohte arail tungoal pwukoa nan Mohs en kak kalahngan oh patohiei. Lao kumwail pahn patohiei a kamwadong ahpw pahn tepda. Na, kumwail kalahngan. Seri kan, kumwail kalahngan oh patohiei iangahki koaros me sohte arail tungoal pwukoa nan warangan mohs. Kumwail sawasawas akan, kumwail sewese seri kan pwe ren kak patohiei. Kalahngan. You may proceed. Kumwail seri kan, kumwail me lao patohiei. Tek. Menlau ma patohwan schedule dahme mwurin me ma wahdo ma. Ei sansal MC, mwurin kamwadong en Kodmwanges, kitail pahn ketla patohla nan kamehlel en Mederiepki. Mwurin Mederiepki, ehu kamwadong me iei Weiren Kang Donas. Kalahngan en komwi MC. Pahn patohwan pakairki Rico Gabriel oh Kidner Gabriel. Pahn kalahngan oh patohdo rehn pahpa Kaniki pwe ohlo pahn mweselier. Rico Gabriel oh Kidner Gabriel. Kumwail soun mwadong kan, mwadong en Umpwei oh soangen mwadong koaros, I men peki kumwail en kak kanengamah pwe amwail tungoal doaropwehn kisakis pahn patohda keiong kis. Thank you very much, everyone. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Kitail lopwolopwkihda mahs irail pwihn en partnership me iang patehng rahn en mweimwahu paruwet oh lopwolopwkin irail ni mehlel. Ia irail nan moh seri kan? MC, pwihn en saiknek. Ehu luwe. Apwat, apwat luwe. Kalahngan, oh pwoat kou luhwe, a mwadang en Kadmos pahn tepda. Oh pekipek ong irail seri kan, Kepin Mohs, Nohno Pahpa, kitail sawaspene, kumwail patohwan ei samas seri kan. Kamwadong en rahnwet saik imwisekla. Oh en sansal ong kumwail kan me patopato nan Mohs, me kamarain ieu patopato rehmwail, e wie doadoahk, oh kumwail pil patopatohda nan live. A kitail mweidehng kameramen en pwehn kak alehdi kamwadong en ni soanamwahu. This next song is a great old song. Reminds me of back in Australia, we used to do this. Excuse me. Rico Gabriel, Kidner Gabriel, kumwail en patohdo nan mwoahl. Ansou karuwaru, kumwail pahn pwanda kanki pahn pwurehng kahlek. Rico Gabriel oh Kidner Gabriel. Mwamadang. Mwein sansal me wehin Net me kapelahr Siain Kot Mwoahs oh Kepit Mwoahs. Kahlek wiawi nan North. Sounpar ehu pelien Kot Mwoahs, mwoahs me kapitidi kan, sounpakair me pahn ahneki pwe ih me pakpakairki. Ahpw pohn dal kan me wahda. Thank you so much. Nice song. Thank you very much for the judges. I'll introduce the band while we've got Marshall on the guitar and bass at the same time over here. We've got Jonah on the drums. My name is Leila, and we have Omar on the keyboard over here. Now we're gonna pump it up with this next one. Now I know there are lots of people that don't know how this one goes, but for the rest of you, we need a little audience participation. And I can see some lights there at the back. En kak en sansal kopla, mwadang, kamwadang check, weneu luluwe. When I say hey, you gotta say hey. Pwehki atail pahn kilang Koht Mwahngas oh mwahu, a pahn sansalehng kapinga oh iangahki irail akan me ketiket patohdo nan mwohs, pweida kan me mieier. A mwurin kamwadang kaukaunop irail sensou kan me pahn wia kamehlel en irail riepwiki, Leo Hall, Amai Tungoal Adakan, Elian Simon Sangnet, Rami Freeman Sangkiti, Kalia Sosar Sangnet, Chandela Kiak Sangnet, Keia Sanara Sangwino, Sherian Minosta Sangkiti, oh Louisa Adalbert Sangwino. Coach kan, pakair kaukaunop irail peinakapw kan ong kamwadang en medal riepwiki. I men pahn pekpek ong pahpa nohno, soun apwalih nan Mohs. Kitail en sawaspene mwahu oh perehsang serihka nan Mohs. I men patohwan peki sawaspene pwe miehte kamwadong me luluwe. A nan Mohs en dehr nohn mwekidekid duwehte dahme mie ansou wet. I men patohwan peki. Kalahngan MC, en kak en sansalong ketidien rahnwet, kamwadong en Kadmwahs me imwseklahr, kapatahieng Kepitmwahs me imwseklahr, sansalong Pohnpei rahnwet, me wehin Net, me patohwan walahr kamwadong en Kadmwahs, Kepitmwahs, iei Nelson Arthur, Sounita Philip, me patohwan keriau, pil patohsangete wehin Net, Kestin Thaddeus oh Sui Arthur, oh me kesiluh, wehin Sokehs, Marcelino Bartolome oh Elaine Bartolome. Iei irail akan me kasalehdahr main Kadmwahs oh main Kepitmwahs rahnwet. Kalahngan MC, sohte kak sansal kio. Ia wasa Sokehs me patohdo? 200. MC, kupwure sohte time ahpw me tepin neng ko iei irail me sansal keieu, keriau, kesiluh. Pakair ong irail kan koaros me patohwan uniform pohn main en sansal me kumwail iang apwalih kamwadong. Koaros me patoh nan uniform en Liberation Day 2025 pohn main, kumwail patohla nan uren en Mohs pwe kamwadong pahn tepda. Pakair ong komwi Douglas Kusto, me lao sei men kihdo mahs. Listin mwaren irail me pahn wia kamwadong kan, pahn anahne inenen lap mehlel. Oh en sansal ong komiti en apwapwalih kamwadong, me kitail kakehr kamwakid kamwadong kan. Koul pahn wiewiawi oh kitail kamwakidehr kamwadong kan pwe sipilelahr lunch time. Kamwomwomwla tikitik ong irail kan pahn wia kamehlel en Meteorology, Michael Kaukauna, Peinakapw kan, Delian Simon sang Net, Ronnie Freeman sang Kitti, Kalia Sosar sang Net, Chandel Giek sang Net, Kaya Singere sang U, oh Sherian Minoske sang Kitti. Ohl akan, Robinson Junior Silveira sang Madolenihmw, Jeffrey Saul sang Madolenihmw, Artie Amusten sang Kitti, Jamal Arusai sang Net, Spencer Selko sang Net, Gabe Alverson sang Weino, oh Gabe Alverson sang Weino. Iei kumwail akan me pahn wia kamehlel en Meteorology, oh kumwail kakehr patohtihla wasa me kamwadong wet pahn tepsang ie, wasa saldilahng mwohn Olympics kan. Me wenemen me pahn wia kamehlel wet, ohl oh lih. Pahn patohwan pwehn kapwurehiong pwehn kak en sansal, lih akan, Delian Simon, Romei Freeman, Kalia Sosar, Chandel Giek, Kaya Seres, oh Sherian Minoske. Pil mwahnakapw kan, Robinson Junior Silvanus, Jeffrey Saul, Artie Amusten, Jamal Arusai, Spencer Selkor, oh Gabe Alverson. Mehmen me patohwanda Douglas Kusto, en menlau patohwanohng nsenomw mahs nan pokone de wasa me sohte lipilipil, a mie mwoale. Men patohwan wiliandi komiti en Liberation Day en paliwet, oh patohwan pouse kaping lap, kalahngan, patohlahng sponsors, Pohnpei State Government, Pohnpei State Legislature, FSM NOC, Ace Hardware, Luxon, oh Philip Travel, kapatahieng V6AH Radio. Pil kapatahieng Telecom, oh kapatahieng Chris Johnson, pwehki dipwisoun doadoahk kaselel me kahrehiong tohn pokon sowet eh kak en iang karokaronge mwahu pakair kan me wiewiawi nan mwohs. Oh lastihla kaping ong Pohnpei Utilities Corporation pwehki sawas en sohte kapwunla lioal rahnwet. Pil kalahngan ong sidohwa kan pwehki kaunopadahn kisin koaros, mehn koaroson, wehi tikitik, wehi mwahu kan, me kumwail pil sawaskihongehr sounpwoudiahl kan rahnwet. Ma mie luhwe, a kumwail pil kak en sewesehki sounpakair oh sounapwapwalih kan. Pil kaping lap ong palien roson mwahu pwehki sawas me kumwail pil wiahiong tohn nan mwohs rahnwet, palien seinsukan. Pil kaping ong policeman kan, palien apwalih onopek meleilei nan wehin Pohnpei pwehki onopek mwahu me sansal rahnwet. Oh kaping lap ong irail me likeilap akan me pil iang ketido oh iang patehng ketidien rahnwet. Pil ehu kaping patohlahng Red Cross pwehki sawas me pil sansal sang rehmwail. Oh pil kaping ong sounpei kan pwehki koul kaselel me re pil kamwaitkier ketidien rahnwet. Thank you so much, everybody. Now, we are just talking about the leader of this partnership. We actually have a massive, massive contingent of people here. As you can kind of see in the middle here, we've got a couple of young ladies, and we represent all the parts. We've got medical here, we've got engineering, and you'll probably see us out around town. Douglas, mie me, so. sansal mahn sokset, kamwadong pahn pekederiehr. Noah, se patohwan ehuongehr pwihn en koul, oh ansou me koul pwoatet pahn imwisekla, re pahn pweiek, oh kitail pousehla kamwadong kan me mie nan atail tungoal schedule. Kalahngan. Kumwail tungoalenkidahr ansou, kakehr pekeder 200 meter. Kalahngan en kak en sansal me kamehlel en 200 meter en sokset pahn pekederier. Kalahngan en seri kan, amwail patohsang nan mwohs, oh iei irail peinakapw ko koasoanehr pohn starting line. Tepda kis kotou. Koasoanehr mwahu, kokola, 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 sokset. Simpilaik, oh pahn patohda. Koaros kasukoi irail peinakapw ko samwadahr. Irail me wenemen en sokset, marahra kohdahdo. Wasahn keso, ekis kohdahdo, net, net, kiti, kiti, net. Oh, irail koaros kehlail, masamwahu kohdahdo serepein ko, ekis kokohdahdo keso, marmarahra kohdahdo, ekis kokohdahdo, kohdo, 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 kohkohdo keso, kohdahdo, lel, net keieu, kiti keriau, net kesiluh. Kalahngan en peinakapw ko. I don't care. I pweidi Kaukaunop en Sukset, iei kamehlel en medek 201. Oh pil ni soangen mwomwohte kumwail akan me pweida nan kamehlel, me ahpwtehn imwisekla, kumwail pil patohdo mwohn mwoahl, kumwail en patohwan amwail tungoal kisakis. Kalahngan en komwi MC, pekipek ong me apwahpwalih irail me tangadahdo kan nempehdi oh patohdohng mwohn mwoahl wasa kansenamwahu. Ei, en Sukset, koasoansoan wasahn starting line ong medek 2 kamehlel, ohl akan. Lih akan imwiseklahr, oh kumwail kak patohdo wasa me MC ahpwtehn pakairkihda wasa kansenamwahu ni mwoahl. Kisin me tepepouker en Sukset. Timers kanoanopadahr, sounruo onopadahr, seinsuko pil sokalahngehr pohn starting line. Koasoansoandi room, kisin flag wet samwalahr paliu. Set. Pehs kesikrei, samwodohr. Mwahnakapw limen. Kalahngan en mwahnakapw ko, oh sohte sansal rehn Robinson Junior oh Jeffrey Saul me tepin lel sahl, ahpw mwahnakapw pwukat koaros patohsang wehin Madolenihmw. Iet duwen pweidahn kamwadong en medek 2 lih kamehlel me imwiseklahr, me keieu rahnwet, Delian Simon sang Net, tehnkilahr seken 28.37. Me keriau, Romei Freeman sang Kitti, tehnkilahr seken 29.37. Oh me kesiluh iei Rose Kalia Sosar sang wehin Net, tehnkilahr seken 30.90. Kitail lapalap kumahs sang atail serepein marahra kan. Kaukaunop kamwadong me pahn wiawi en Sukset, iei kamwadong en saikompwei. Rock, paper, scissor. Saikompwei. Kumwail kak en alkaweid rehn Somaka nan Mohs, ia mwomwen kamwadong en saikompwei. Kumwail kan me ahpwtehn pweida nan kamwadong wet, kumwail pil patohla rehn MC. Eri iet duwen kapatpenehn metel kan nin duwen kamwadong koasoandien pahr wet, Liberation Day 2025. Wehi Sohno, kolokol metel 60, e kupwurmahk sapwung soh. Metel weneu, wehin Kitti, koledier metel 17, wehin Madolenihmw, koledier metel 15, wehin Sokehs, koledier metel pahieu, oh wehin Net, ansou wet, koledier metel 50. Kalahngan en kupwur koaros oh kitail ehupene lopwolopwkihda seinsuh kan koaros sang nan ehu wehi kan me iang patehng pahr wet, 2025. Kalahngan en komwi MC. Pakairohng kumwail ehuehu wehi kan, kumwail kak en kaunopala emen ohl, emen lih, sang nan ehu wehi me pahn wia kamwadong en saikompwei. Emen ohl, emen lih. Kumwail patohdo mwohn mwoahl pwe wasa kamwadong wet pahn wiawi mwohn mwoahl. I men patohwan patehng MC oh peki ni karakarahk kumwail coaches kan, kumwail patohwando irail seri kan me pahn iang wia kamwadong kapw me kitail tungoalenki rahnwet, iei Sangkampon. Kalahngan MC, kawehwe pwung. Pakairohng komwi me werenki sidohsa sedan toantoal, plate number 242034. Ni kepin mohs, kamwakid mahs pwe anahne en kamwakid sang wasao. Na me pahn wia saikompwon, wei saikompwei, sang kumwail patohdo mwohn mwoahl. MC koaros mwahu kak doadoahk. Kalahngan. Pakairohng komwi Jason Edmond, kamwakid mahs pwurehng sidohsa pwe anahne pahn kamwakid sang wasa me patopato ie. Jason Edmond. Iet duwen pweida en kamehlel en Mederiepki me imwseklahr ohl akan. Jeffrin Saul sang wehin Madolenihmw me keieu, tangkilahr seken 23, me keriau Robinson Sylvanus Junior sang wehin Madolenihmw, tangkilahr seken 23.6, oh me kesiluh iei Ardney Amusten sang wehin Kitti, tangkilahr seken 23.76. Kitail lopwolopwkihda seinsuh kan me kaimwisekalahr kamwadong en Mederiepki. Clap your hands with me. Mwurin kamwadong en saikompwei, a Weirinkeng Donas, emen ohl, emen lih, sang nan ehu wehi. Na kitail ehupene pwe kamwadong kan, kamwadong te siluh luhluhwe, ma kitail pahn wia sang saikompweio keng Donaso met. I'm representing. It's your boy, No Matter. What's up, y'all? Ladies and gentlemen, Mr. Walnut. Weliepen wehin Sokehs, kumwail sohte iang kamwadong en saikompwei. Ien re patopatohdahdo pahn. Na, seimekdo, seimekdo. I men patohwan, tang, tang. I men patohwan patehng MC oh pekipek ni karakarahk. Kumwail coaches kan iang sewese irail soun apwalih mwadong kan pwehn ekis apwalih atail tungoal time. Mwurin saikompwei me pahn wiawi, a irail soun tungoal akan ong weirin tungoal donors. Sohte patohwan ma mie melik de soh, wa? Sohte melik. Eri, koasoandi en pahr wet sohte melik. Wad emen ohl, emen lih sang nan eh wehi ong pil weirin tungoal donors. Pahn pil duwehte saikompwei e. Okay, weirin saikompwei kerengen tep. Oh emen pahn luhste luhs, dohiei. Na. Kumwail kak en patohdi mahs, pwe mwoahl en iang, ren iang mahsanih de patohwan dahme wiawi. Kumwail akan me patopato mwohn pwihn en saikompwei en, kamara ieu mihmi palio, men alehdi kamwadong wen. Kamwadong en saikompwei me wiewiawi ansou kiset, lih akan nekier, ohl akan me wahn uhd saikompwei. Lienia. Keieun kamwadong en saikompwei, lien Kolonia me kana, saikenkilahr seken duwau. keieu marahra saikinte nan Pohnpei rahnwet. Kalahngan Lien Kolonia, me ah tungoal Lisa Abraham, iei me dakalahr saikinte pwon, de saikinte pweien rahnwet, sang Kolonia me keieu, Lorisa Silvanus sang Madolenihmw keriau, oh Angeline David sang Kitti, iei me kesiluh. Kalahngan en kumwail peinakapw ko. Ohl sohte pweida? Iet, iet, re pahn patohwando keiong kis. Pakair ong kumwail akan pahn iang weiren tungoal Adonis, kumwail pil patohdo wasa me kamwadongen saikinte pwon ahpwtehn imwisekla. Na, weiren keng Adonis. En kak en sansalong ketidien rahnwet me weiren tungoal Adonis. Emen pahn tungoalehla Adonis limau. Emen lih pahn tungoalehla Adonis limau. Oh lih akan pahn tepin kamwadong, a mwuri irail mwahnakapw kan. Kalahngan en komwi MC, pakair karuwaru, Sitan Tontol en kak kamwekid ni kepin mohs, plate number 24-2034. I men pahda kamidi oh peki komwi en kak kamwekid pwe anahnepe laud. Eri iet irail mwahnakapw kan me keieu maien saikinte pwon, saikinte pwei rahnwet. Sansal me wehin Kitti, ohl akan me dakalahr, J.R. Samuel, wehin U me patohwan keriau, Jared John, oh wehin Sokehs me kesiluh, Marcelino Bartolome. Adonis en Namiki. Iei me pahn irail kan pahn siain tungoale. Adonis ko pweipweisang Namiki. Pekipek wiawiong pelien roson mwahu, kumwail pil kaukaunopdo limwahn pwihn en tungoal Adonis pwe ma mie me pil wera, kumwail en pil sawas. Mwo open ansou pwe de pahn mie me pil wer, eri ma kumwail en pil sawas. Kumwail en pil kaukaunopdo pelien roson mwahu. So, komw kataman pwe me pahn tungoal Adonis o, a tungoal Adonis o pahn nek a pahn kuwai. Oh pekipek wiawiong kumwail akan me pil kesikerdahr mwohn pwihn me pahn tungoal Adonis en, a kumwail pil patohdi. Stephanie, ke nohn tehtehlap mwohn mwoalen. So ma mehn ko kuwai a kuwaiong ni wekidekien pwehn kak en sansal. Mwohn tungoal donors eh pahn wiawi, I men pekihda rehn pokon souwet kitail en ketikihong patohwanehng mahs kepina oh keriaun kepina ehu lapalap, pwehki e sansal me ira ketikette lel ansou wet, sangehr nimenseng oh patohdo lel mwurin souwas. Kalahngan en kepina oh keriaun kepina. Janet me pahn mwomwen wahla kang donors en rahn wet pwe kakahlekehr. Stomp your feet and clap your hands with me. It's a celebration. Let's go. I'm representing KCMO. It's your boy, No Matter. What's up, y'all? Gasoline. Ladies and gentlemen, Mr. Ron. Seriko, Seriko, ma I patohiei. Sansal me weirin kang donors me wiawi ansou kiset. Kisin seri pwutikiding kis pil iang weirin kang donors. sansal me Kolonia me tepin Kauai, mwuri wehin Kiti. Janet Abraham sang wehin Kiti. Saik sansal kesiluh ahpw mehn Net Madolenihmw oh uh me mwomwen rukurukte. Saik Kauai. Net wahsang eh kene Donas Kosamala palio. Sokehs Kauaier oh Sokehs kesiluh. Net patohwan sangehr eh tungoal Donas kau patpatohla palio. Kalahngan en kumwail peinakapw ko. Ansou wet irail mwahnakapw kan pahn uhd siain tungoal Donas. Kumwail akan me pil patpatohlong nan mwohs, kumwail patohiei. E nohn pokon wasahn tungoal Donasen. E soh me pahn tungoal Donaste me patpato wasahn pwehn kak en sansal, a kumwail kan kumwail patohiei. Oh irail sounwunwun me pahn iang patehng pwihnen pwehn mwahu. Kumwail akan me patpato wasa saldadohng wasahn pakair, kamara ieu patpato me. Kumwail patohdi mahs. Ia, ia, irekla. Pwehn kak en uran pwihn en tungoal Donas, kumwail kan pahn wia kamwadong en 400 ohlo lih, kumwail kekehr pil kaukaunop. Oh iet irail kan me pweidahr nan kamwadong en keng Donas lih akan. Leiluha Weli sang Kolonia Town me keieu, Janet Abraham sang wehin Kiti me keriau, oh Sweeter Albert sang Sokehs, iei me kesiluh. Ansou kiset mwomwen me tihtieng saik sansal, Kauai pahn wiawi. Ahpw uhdahn nek Donas met re komwkomwutumwut. Kauai, Kauai. maing ko, inenen kesempwal kamwadong me wiewiawi pwe irail sohte spike, ahpw re pil sohte kirikiris kohla. Ana me sohte arail tungoal pwukoa kan, a kumwail patohiei. Pekeirohng komwi Henry Altus. Kamwakid mahs, Warom Sidohsa pwe anahne en kamwakid sang wasa me patopato ie. Henry Altus. Sansal me kitail kaimwisekalahr kamwadong en Weringkeng Donas oh kaukaunop nan Mohs, kamwadong en Mire Pahpwiki, ong irail mwahnakapw kan oh peinakapw kan, coaches kan, kumwail pil kakehr kaunopala irail kan me pahn iang wia kamwadong wet. 400 meter. Ei, ei. Iet duwen pweidahn tungoal Donas me imwiseklahr. Luke Devon Soser sang wehin Net me keieu, Ken Ray Penias sang wehin U me keriau, oh Samuel Peter sang wehin Kitti, iei me kesiluh. Kitail pil lopwolopwkihda mahs irail mwahnakapw ko me tungoalalahr Donas limau mwurin sewesen rahnwet, oh sohte piniwer wiawi. Pekeirohng kumwail pwihn me pahn wia kamwadong en 400, kumwail en patohla wasa me soumaka patopato ie, pwe kitail en pil seksangala kamwadong kan en rahnwet. Oh mwurin kamwadong en rahnwet, 400 e pahn imwisekla, kamwadong en weksel, oh mwurin kamwadong en weksel, iei kamwadong me pahn kaimwisekala kamwadong kan en rahnwet, iei kamwadong en relay, 4 by 100 meters, nanpwungen ohl akan oh lih akan. Coach kan, kumwail en pil kaukaunop irail kan me pahn wia kamwadong me I patohwandahr. Testing, testing. Pekpek karakarahk wiawiong Sport Coordinator oh Acting Chief Social Services, ma kumwa kak patohdo mwowe pwe kitail en kak wehwehpene mahs. Kalahngan. Music. First base, alekelai. Second base, alekelai. Pitcher ononop, catcher ononop, third base, alekelai. Alekelai. First base ononop, second base ononop, third base ononop, outfield, alekelai. Pitcher ononop, catcher ononop, first base, alekelai. Pil men patohwan kapwurehiong ketiket en rahnwet en ketin mwahngih patohwan me irail seri kan, serihn rong kan me pahn patohsang wehin Guam ong kamwadong en lakapw pali, kamwadong en tangatang, volleyball, oh basketball. Re pahn patohdohn siaiong sapwellimen wehin Pohnpei seinsukan, team me kana nan pahr wet. Kamwadong 2 Luluwa MC. Kalahngan en komwi, kalahngan en music. Pekipek karakarahk wiawihong Sport Coordinator oh Acting Chief Social Services, kumwail en kak patohdo nan mwoahl pwe kitail en kak wehwehpene. Pekipek pil wiawihong mehmen sohte lipilipil me patohwan wasa ohl riemen pwukat patopato ie, a irail en kalahngan oh kahluwa irahdo pwe anahnepe me laud. Kalahngan. Okay, iang kak en sansal sukset me kamwadong en Meri Pahpwiki me pahn pekeder sang Sohn Ruwes. En kak en sansal me kamwadong wet kamehlel. Wehin Net pahn tang pohn line nempe 1, 2, 3. Wehin Kitti line nempe 4, 5, oh 6. Men patohwan pekihda ni ansou me serihka pahn tang, a kitail pil ehupene oh lopwolopwkin irail pwehki sansal me uhdahn re pwangadahr rahnwet ahpw re nannantihong. Runners, leave your block. Runners, leave your block. Kohdo pahn block, kohdo pahn block. Kohdo pahn block. Runners, on your mark. Set. Kesipol first, irail samwalahro. Tangatang nan mwoalen sukset. Kitti, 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 Net, Net, Net. Irail koaros maramarara kohdilahng wasahn mwein PUC. Inendihla. Kohkohdihla, kohkohdihla sukset. Kitti keikeieu, Net kerkeriau, Kitti kesikesiluh, irail kohdi Kitti, Net, Net. Kainene wasahn epdahn pilai kan sukset, kohkohdihla, kohkohdihla, kohkohdihla. Kohdilahng wasahn 200 meter. Inenlahng wasahn meirin tohn sukuhl en Textile sukset. Net tietieng, Kitti kerkeriau, Net kesikesiluh, Net kapkapahieu, Kitti kerkerimau, Kitti kerkerenau. Inenlahng nan wasahn meirin rugby. Keilahng Kelian Simon, me tietieng, kohdahdo, inendahdo, maramarara kohdahdo, kohdahdo, Sakaradahn kamwadong kamehlel Mary Papki Lee. Pil ni soangen mwomwohte keieu, keriau, kesiluh, kumwail pil patohdo mwohn mwoahl. Kumwail en patohwan amwail tungoal kisakis. Kalahngan en komwi, kalahngan en komwi. Kaukaunop mwurin kamwadong en kamehlel en Mary Papki, kumwail akan me pahn wia kamwadong en weksel, kumwail pil kaukaunop wad welimen sang nan ehu team. Maing ko, I men patohwan peki kitail en lopwolopwkihda ma peinakapw silimen me patohwan kaimwisekala kamwadong me iang keieu karakar nan kamwadong en tangatang. Iet mwaren irail peinakapw kan me kaimwisekalahr kamwadong en kamehlel Mary Papki: Delian Simon sang wehin Etipw keieu, ni eh tangkilahr minit 1, seken 11.44. Me keriau, Marmalain Likor pil sangete wehin Net, tangkilahr minit 1, seken 13.56. Oh me patohwan kesiluh nan kamwadong wet, Per Marainda Likor sangete wehin Net, tangkilahr minit 1, seken 16.59. En kak en sansalong ketidien rahnwet me kamwadong wet ihte riau oh final, oh dahme pahn doadoahk ihte riau pwukat, mehmen me tungoalenki time keieu tikitik, iei me pahn keieu, keriau oh kesiluh. Irail pahn patohwan nan ihte riau koaros time me keieu tikitik, iei irail me keieu, de iei ih mehmen me pahn keieu, keriau oh kesiluh. I men patohwan pakairki ong komwi Lieutenant Abraham, komwi en patohdo ma rehn luhken Mellap nan mwoahl. Kalahngan. I men patohwan peki ni wahu karakarahk kupwur sawas en pahpa nohno ong seri kan, pwe tangatang wet me pwuhk, a seri kan en kak patohsang nan wasahn tangatang. Lein kan me emenemen irail kan pahn tang loale, Madolenihmw pahn tang pohn lein nempe 1, Wein Net lein nempe 2, Wein Sokehs lein nempe 3, Wein Sokehs lein nempe 4, Wein Kitti pahn tang pohn lein nempe 5. Pehs kesik irail samwalahr, mwahnakapw limen. Tangatangehr kohla mwohn mwoahlen soukiset. Inendihlahng wasahn imwen PUC patohie, Kitti, Sokehs, Net, Madolenihmw, Sokehs. Inendihlahng kainene wasahn epdahn pilain kan, kokodihla, kokodihla. Kitti tihtieng, Net kerekeriau, Sokehs kesikesiluh. Lel wasahn mire 200, pahn inenlahng wasahn meirin tohn sukuhl kan en soukiset. Kohdahla, kokohdahla, Net kokohdalahng Kitti, Sokehs pil kokohdalahng Kitti, pahn inendahdo en soukiset nan mire 200. Inendahdo, koaros kehlail kohdahdo, kokohdahdohng kesoh, Net tihtieng, Kitti Sokehs, Sokehs Madolenihmw. Kohdahdo, marmarara kohdahdo mwahnakapw ko, Net tihtiengete, kokohdo, kokohdo, kokohdo lel kesoh, Net keieu, Kitti Madolenihmw pil kokohdahdo, Kitti keriau, Madolenihmw kesiluh, lingan. Stomp your feet and clap your hands with me. It's a celebration. Let's go! KCMO. Whoa. I'm representing KCMO. It's your boy, No Matter What's Up, y'all. Gasoline. Ladies and gentlemen, Mr. Wallace. kan met, iei peht sel de weik sel, oh en sansalehng wehi kan me sang sounpar 15 patohdi oh 18 patohdi, iei irail me pahn wia kamwadong wet, wad welimen sang nan ehu wehi, Ohloli. Me wehwehki serepein 16, pwutak 16. MC, irail akan me ahpwtehn kanekehla. Kumwail akan me ahpwtehn. Saikinte patohdo mwohn mwoahl. Lih oko de ohl oko. Ihte riau me. Kalahngan, kalahngan. Ei, kalahngan. Kesikepeseier, mwahnakapw ko samwalahr, kaneneier mwohl ansou kiset. Koaros kehkehlail, mwahnakapw wenemen inenlahng wasahn pihl en PUC, kokohdihla ansou kiset, Kitikekeieu, Kitikerkeriau, Sokehs, Net, Madolenihmw. Irail koaros kehkehlail ansou kiset, pahn inenlahng nan wasahn me 200. Mwahnakapw en Kiti me tihtihong, mwurin Kiti, mwurin Net, irail koaros kehkehlail kohdahdo, pahn inendadohng nan me 200 ansou kiset. Inendahdo, samdadohr koaros, Marahra, Kitikekeieu, Kitikerkeriau, Net Keskesiluh, Marahra kohdahdo, kohkohdohng Kesoh, Marmarahra kohdo, kohkohdo lel Kesoh, Kitikeieu, Kitikeriau, oh Net Kesiluh. Oh MC, irail me apwalih mwadong wet, re pahn tehk time kan me keieu tikitik. Ahpw pahn pakairda ihs me keieu, keriau, oh kesiluh. Kamwadong en tug of war, petsel. Kumwail kakehr en kaunopala irail akan, sang sounpar 18 patohdi, 15 patohdi. Welimen ohl, welimen lih. Sang nan ehuehi. Na kitail marahrahda ong irail kan me pahn wia kamwadong en weksel. Pwe mwurin kamwadong en weksel, a last manaman en kamwadong me pahn kaimwisekala kamwadong kan en rahnwet iei relay. I men patohwan patehng MC peki coaches, kumwail kalahngan oh kamwadangahlong irail seri kan me pahn wia mwadong en pedsel. I waikodo a ke waikowei, pwe en kak ekis apwalih atail tungoal time. Welimen serepein, welimen pwutak. Iet duwen pweidahn kamwadong en me re pahpwiki me imwiseklahr. Ardney Amusten sang wehin Kitti me keieu, tangkilahr seke 54.50. Branston Kilimehde sang wehin Kitti me keriau, tangkilahr seke 56.94. Oh Kumer Anthon sang wehin Nett me kesiluh, tangkilahr seke 58.7. I men patehng MC peki kitail en lopwolopwki mwadong karakar me ahpwtehn imwisekla. Kitail sawaspene oh lopwolopwki irail seri kan me patohwan wia kamwadong me ahpwtehn imwisekla. Pekeirohng kumwail akan me pahn wia kamwadong en pedsel, peinakapw kan sang sounpar 15 patohdi oh 18 patohdi, kumwail en patohla wasa me kamwadong wet pahn wiawi, pwe kumwail me pahn tepin weksel. Music. Ia peinakapw ko, kumwail patohla rehn soumaka. Peinakapw kan me pahn iang wia kamwadong en weksel. And she walking, she coming on now. And she dancing, she looking so fine. Oh, my kitty best girlie, you're my lady. Why me say looking at me, girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Coconut dance, girl, sarum, sarum, sarum. Why me tear say sarum, sarum, sarum. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. I like the way you're naked when you move your body. It makes me wanna hold ya. So get, get, made it, oh baby, oh baby, yeah. Ndiko mone boni kapiram, diki bonda mero wam. So get, get, made it, bai, yete bai, yana swanko, baby. Kana kota mure, nego ya baka, ya baka, ya, ya. Dani ndiko mure, nego ya baka, ya baka, ya, ya. Why me say looking at me, girl, you look so fine. I men patohwan pekpek ni karakarahk ong seri kan oh koaros me sohte amwail tungoal pwukoa nan warangen mohs, kumwail kalahngan patohiei pwehn kak sansal dahme pahn wiawi nan mohs. I men peki sawas en pahpa nohno en kak kalahngan oh kapweiakei seri kan sang nan mohs. Kalahngan MC. Nan Mohs en pil kak en sansal me Samatail wasahn kamwadong met, a kiht kan nan Mohs ma komw patohwei a komw pil mella, kalahngan oh pwukadahsang kiht en plastik kan me patopato nan Mohs pwehki atail wasahn kamwadong met. A EPA pil kin pekipeki kitail en pil sawaspene ong kiht kan wasa me emenemen ketiket de patopato ie. Ma ketida de patohda en pil sehrehda. Kalahngan. Break the flow. Mister Ken right here sing a song for you, yeah, yeah. Well, me say, looking at me, girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Go on and dance, girl. Sarum, sarum, sarum. Want me to say, sarum, sarum, sarum. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so Music, music. Pwehn mwurin tikadamahn nan Mohs. Oh, okay, okay. Re pahn soandi oh mwahu, a music ahpw pahn kak play, mwomwohdiso me kak me pekihdo. Kalahngan, kalahngan. En kak en sansalohng coaches kan, me sounpar 18 sohte pahn iang kamwadongen weksel. Irail akan pahnangin sounpar 18 me iei 17, 16, 15. Oh pahnangin sounpar 15 me wehwehki 14, 13 oh 12. Iei irail me pahn towehda kamwadong wet. Okay. Sokehs Kitti me tepin weweik. Okay, wehin Kitti waiker me Sokehs Kawo sipelehla laino. Keieun kamwadong en weksel sansalehr wehin Kitti me ahneki kehlail. Mwurin irail lien Kitti kan oh lien Sokehs, irail peinakapw kan en wehin Net oh wehin U. Okay, lien U, lien Net, kehlail, waikala palio, U waikodo Net, Net waikala wehin U, kehlail koaros, kehlail, kohdo, kohdo, okay, wehin U kana, wehin U me pil paiamwahu, sang sounpar 15 patohdi. Wehin Kitti oh wehin U pahn uhdisiaiki ihs me keieun kehlail. Soun sawas akan, kumwail tehk, e mwomwen kidikidalapalahr seri apali apali. Soun sawas akan, I peki amwail tungoal sawas ong seri kan, e mwomwen me sohte arail tungoal pehdsel ahpw irail pil pokopokolla. Kumwail sawas ma kairail ei. Okay, weksel nanpwungen mwahnakapw en Kitti, Madolenihmw, pil imwseklahr oh sansal me wehin Kitti pil kehlail. Mwein pwehki luhken menlap e ketiket de patpatohte nan mohs, kahrehiong wehin Kitti pil dakalahr keieun weksel en rahnwet. Ih duwen MC, serihka pahn duwehte luhken menlap me kehlail en weksel. Okay, wehin et wehin U, wehin et wehin U, wehin et wehin U, wai, wai, kohdo paliek, kohla paliek, kohkohdo paliek, kohdo. Oh, okay, wehin U pil dakalahr. Mwein pwehki pil kepina ketiket nan mohs, kahrehiong serihn U kan pil walahr kamwadong en weksel. I like the way you naked when you move your body. It makes me wanna hold ya. So get, get, made, get, oh baby, oh baby, yeah. Leko mone boni kapiram. Iki bonda mero wam. So get, get, made, get, get, bay, get, bay, yeah, that's one go, baby. Kana kota mure, nego ya baka, ya baka, ya, ya. Dangin te kure, nego ya baka, ya baka, ya, ya. Why me say looking at me, girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. Coconut dance, girl, sarum, sarum, sarum. Why me say sarum, sarum, sarum. Girl, you look so fine and woman. Girl, you look so fine and woman. She whispers slowly, tonight, the night, the lights are low, but her eyes shine like a shooting star fell from the sky. Oh baby, you're not meant to be lonely. Yeah, you and me, you're my lady. Tonight, the night, one step on top. Yeah, yeah, yeah. Rock my body, touch down low. Gimme, gimme closer, break the floor. Kamwadong en weksel kahrehdier kotou. Let me see you drop that down low. Let me see you drop that down low. Down low, down low. Soko, soko, do, mara dika bona bona. Let me see you drop that down low. Let me see you drop that down low. Down low, down low. Kiss KD, oh, kiss KD. Song ma tera kene dina kilangata. KD, oh, Let me see you drop that down low. Let me see you drop that down low. Down low, down low. Soko wei, soko doh, mweredi kapwonopwon. Let me see you drop that down low. Let me see you drop that down low. Down low, down low. Kiskeidi oh, kiskeida. Soangen matepek netina kilangada. Keido, kiskeido, tohrokido. Soangen masamwahu netina kilangada. Ei. Lien Pohnpei karepa, iang sokosok. Lien Pohnpei karepa, iang pereper. Mehlel tieme lien Pohnpei, uhdahn lel. Mehlel tieme lien Pohnpei, repa ie. Lien Pohnpei karepa, iang sokosok. Lien Pohnpei karepa, iang pereper. Mehlel tieme lien Pohnpei, uhdahn lel. Mehlel tieme lien Pohnpei, repa ie. Kiskeidi oh, kiskeida. Soangen matepek netina kilangada. Keido, kiskeido, tohrokido. Soangen masamwahu netina kilangada. Ei. Kapw, seri, minike ma keirari ko, re pwipwiti pero, pwon relepen pwiht, me pwihn seri kit re pwipwi deleme, pwon kapwung seri, minike sa rererere nikatik, re pwipwi, oro Chris Albert. Pekpek wiawiong coaches en ewewei kan. Kumwail kaukaunop irail mwahnakapw peinakapw kan me pahn wia kamwadongen relay 4x100, pwe iei me pahn kaimwisekala kamwadong kan en rahnwet. Kamwadongen pedsel pahn nek, a kumwail kakehr kaukaunop irail seinsuh kan me pahn wia kamwadongen relay. Kalahngan. Here we go again. V6 Productions, right back at it again. We got your boy, Rude Boy, Reynard Steven, Wawa, and Good. Kalahngan en Soun Weksel seri ko. Kak en sansal me irail peinakapw kan me patohwan kaimwisekalahr kamwadong en weksel sang sounpar 15 patohdi. Me keieun kehlail sang irail sounpar 15 patohdi, Wein Kitti me patohwan paiamwahu rahnwet, mwuri Wein O, mwuri Wein Net. Kitail lopwulopwkihda irail peinakapw kan sang sounpar 15 patohdi me kaimwisekalahr kamwadong en pedsel rahnwet. En kak en sansalehng kepina oh keriaun kepina me irail mwahnakapw kan sang sounpar 15 patohdi pil patohwan kaimwisekalahr kamwadong en pedsel, oh sansal me Wein Kitti me pil keieu nan kamwadong wet, mwuri Wein O, mwuri kesiluh iei Wein Madolenihmw. Kalahngan en kumwail sounsawas sang kempahn apwalih roson mwahu, kumwail sewesehda mahs mwahnakapwen. Met kamwadong en pedsel sang sounpar 18 patohdi. Nan kapwan ekis kitail kaimwisekalahr kamwadong en pedsel sounpar 15, oh pweida kan sansalehr. A met dahme sansal, kamwadong en pil wekselte ahpw sang sounpar 18 patohdi. Kitail kaimwisekalahr kamwadong en weksel sang sounpar 18 patohdi, iet duwen pweida: Wein U keieu, Wein Net keriau, oh Wein Kitti me kesiluh. Kitail pil lopwolopwkihda mahs irail seri ko. Sanapakan ni mehlelo, I don't care. I pweidi nan malo, pweidi nin dekeo, pweidi nan wolo. I mwoat nan mwalio, oh Johnny Ro, I mwoat nan wawo. I kak sohte duhdu rahn siluh, wie ngelingel kowe. Sanapakan ni mehlelo, I don't care. Kilang kunta, ma ke oh, ke dehr mwomwehda. Mwomwen kapwopwo, ahpw pweipwand, saik kapwainla. Sounpar 18 patohdi irail ohl akan. Wehin Kitti me patohwan keieu, wehin Madolenihmw keriau, oh wehin Nett kesiluh. Uhdahn wehin Kitti dakehla pwehki mwein irail soun poadoar, kahrehiong seri kat uhdahn kehlail. Kaping ong luhken menlap, peneinei kan koaros en wehin Kitti. Sansal me seri en wehin Kitti sang sounpar 18 patohdi ohl me pweidahr, lih akan wehin U, wehin Nett, oh pil wehin Kitti. Mwurin ansou tikitik, kitail pahn ketieng patohieng nan keimwseklahn kamwadong, me iei relay, 4 by 100 meters. Oh pekpek wiawiong kumwail coaches kan en ehuehuei, kumwail kakehr en patohwanla irail mwahnakapw kan oh peinakapw kan me pahn wia kamwadong en relay. Kalahngan en komwi MC. I men patohwan patehng MC oh peki kitail en kak lopwolopwki pweidahn doadoahk me irail sensuh kan ahpwtehn kaimwisekala, iei weksel. Kalahngan en kumwail sensuh kan, I pil men patohwan pakairki kumwail sensuh kan me pahn karuwaru en patohda. Mie kasarawien pitihdi, kasarawien mweimwahu Elite Race 15, oh iangahki patohdan kisakis kan me saikinte. Kalahngan en kumwail, kumwail kanengamah pwe mwadong ehu me luhwe kasarawi pahn tepda. Pekpek wiawiong coaches kan, kumwail kakehr en patohwanla seri kan. E patohwan wiawi ansou kiset, irail akan sang wehin Kitti, wehin U, wehin Madolenihmw, wehin Sokehs, ma mie, a kumwail pil marahrahla wasahn stahdo rehn soumaka. Wehin Madolenihmw, wehin U, wehin Sokehs, mieier, wehin Kitti. Ia peinakapwal wehin Kitti ko, kumwail pil marahrahdo wasahn stahdo. Ma mie market nan Mohs, mie me pil represent sakau ansou wet. Business kan. Ien wehin Kitti, patohlong nan Mohs. Pil patehng te mwo, mwahnakapw kan, kumwail pil iang kaukaunopdo. Peinakapw kan pahn tep, a mwuri kumwail mwahnakapw kan. Wad pahmen sang nan ehu wehi. Maing ko, en kak en sansal me ih kamwadong keieu lingan e pahn pekeder mwurin ansou tikitik. taking them back. I promise to never go back on that promise. In fact, let's be honest, the last relapse CD was said that perhaps I ran the maxims into the ground. Relax, I ain't going back to that now. All I'm trying to say is get back, click, clack, clap. 'Cause I ain't playing around. It's a game called circling. I don't know how. I'm way too hard to back down. But I'm still trying to figure this crap out. Wanna bring it back down, but I guess I met Michelle Iet mehn assignment kan. Wehin Ehu pahn tang pohn line number 1. Wehin Kiti pahn tang pohn line number 2. Wehin Nett pahn tang pohn line number 3. Wehin Sokehs pahn tang pohn line number 4. Oh wehin Madolenihmw pahn tang pohn line number 5. Ong keriaun alahl en poadohng, e sansal line assignment. Ong kesiluhn alahl poadohng, ma kumwail pil soandi, a kumwail pil wehwehdo. Oh last, wasahn 100 meter, kumwail pil wehwehdo pwehn kak en soan ong irail akan. E pahn alahl keriaun poadohng, kesiluh oh kesiluh. Pahn patohwan kapwurehiong, wehin Ehu line number 1, wehin Kiti line number 2, wehin Nett line number 3, wehin Sokehs line number 4, wehin Madolenihmw pahn tang pohn line number 5. Kalahngan music, kosonnemete popohl kan sounset. Nahnid, anahnepe mwohn kesikepw e solahr kak pes. Met nahnid uhd seinsuh, solahr iang official. Okay, e mwahu, kalahngan. Runners behind your block. Coach en Kiti oh wehin Ehu anahne register ong kamwadong en relay. I men patohwan patehng MC oh peki ni keilen Mohs en kak keneinei pwe tangatang wet me karakar. Oh irail pahn sapwungala lel keilen Mohs. On your mark. On your mark. Irail koasoansoanier pohn pilong kan en sokset, kisin pilaik wei tata kohdo. Kohkohdo, koasoakoasoan, Flag orange ong kohda. Pass kesik, peinakapw ko samwalahr. Kohla, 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 Downie Moreland Sopset. Kohlahng keriau, Lalal Paton, Kitti Ned, Madolenihmw Ned, Kitti, Sokesu. Ned Ala Paton, samwalahr. Kitti Ala Paton. Madolenihmw samwalahr, Kitti, Sokehs. Ned kohdihla, kohdihla, Kitti Ala Sopset, kohlahng Lalal Paton kesiluh. Ned Chang. Madolenihmw, Kitti, Sokehs. Kohla, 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 pahn kohlahng kesiluh. Ned Kitti, Ned Kitti, kohla, Kitti, Madolenihmw, Sokehs, Ned Samtamour. assignment. Sokehs pahn tangpene lane nempe ehu. Wehin Madolenihmw lane nempe riau. Kolonia lane nempe siluh. Nett lane nempe pahieu. Wehin Kitti lane nempe limau. Wehin Ohu pahn tangpene lane nempe weneu. Sansal pahn patohwan kapwurehiong. Sokehs pahn tangpene lane nempe ehu. Madolenihmw lane nempe riau. Kolonia lane nempe siluh. Wehin Nett lane nempe pahieu. Kitti lane nempe limau. Oh wehin Ohu pahn tangpene lane nempe ehu. E kupwurmahk, nempe weneu. Nempe weneu. Sounpapei sehsehla wadawad wasao. 75, first man. Okay. Runners behind your block. On your mark. Set. Samwalahro mwahnakapw ko koaros, Marara, oh Kitti, Nett, Kolonia, Madolenihmw, Sokehs. Kohkohla, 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 patohwan Madolenihmw samwalahro, Nett, Kitti, Sokehs koaros pil marmarara kohkohla. Lahni pil kohkohla, mwurin Kitti oh Nett. Kohkohla, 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 kesiluhn alehda patohwan samwalahro. Madolenihmw, Nett, Kitti, oh Ni wahu oh karakarahk kitail ehupene oh lopwulopwkihda samwamatail seisoh kan koaros pwehki mwadong kaselel me sansal sang irail rahnwet. Sansal me kitail patohwan kaimwisekalahr kamwadong en rahnwet oh dahme sansal sang MC, soun mwadong kan, kumwail en dehr mahs patpatohla pwehki mie kisakis pahn patohda. A mwein mwurin ansou tikitik a MC pahn pakairkihda kumwail en kakehr patohdo mwohn mwoahl. A mwohn ei pahn patohwan mweidehng MC Mike, a I men patohwan welian kitail koaros pwehki en sansalehng ketiket en rahnwet me nan mwoahl, kepina oh keriaun kepina pil tengetengetihte, pil iangete mahmahsanih kamwadong kan en rahnwet oh kitail pil patohwanehng ira ehu lapalahn lopwolopw. Kalahngan en kepina oh keriaun kepina. Kalahngan MC. I tungoalenki ansou mwahu ni ei tungoalenki wahu en kak perekuwei pahn kupwuren lapalap akan me luhwe nan mwoahl. E sansal kepinahn wehin Pohnpei, keriaun kepina en wehin Pohnpei, Senator Simon, Logan Mellap, oh me pil keieu kesempwal, emen irail ako me iang kalinganahda pahr wet, iei Nahmado Endeht Kitti, me iang dapahngohng irail likeilap akan me iang kaipwarak pahr wet. I men peki kitail en kak lopwolopw kaping ong irail pwukat me ketiket oh leledo ansou wet. I men patohwan pohnese lapalap teikan me sohte sansalohng. I men peki coaches oh kaun akan en kak kalahngan oh kapwurehdo sensuh kan mwohn mwoahl, e kak keido wasa me mwete patohie. Mwohn ei pahn patohwan manokehla, I men patohwan kapingohng kaunen apwahpwalih mwadong kan nan Mohs, iei Wiahier kamwadong en relay me ahpwtehn imwisekla. Eri iet duwen pweida kan me sansalehr me patohwan keieu nan kamwadong en relay 4 by 100 meters. Lih akan re patohsang wehin Nett, arail tungoal akan, Marmeline Likor, Rose Kalia Sosar, Renette Likor, oh Delian Simon. Me patohwan keriau, re patohsang wehin Kitti, iei Shalei Amusten, Sherry Patohiong nan kamwadong wet. I men peki kumwail en kak patohla soandi sang Nihden Mwete, patohwei lel Nihden Mwete, pwe kumwail en kak ekis lemwulemwur. Ni keimwseklahn rahnwet, e solahr ehu wehi, ahpw wehin Pohnpei. Ni ei wia amwail tungoal ladu ong Liberation Day en pahr wet, I kapwurei kumwail pene oh kumwail patopene wasahte ekis kitail en patohwan kaweid ni imwilahn kamwadong en pahr wet. Kumwail keidahda nan Mwete, kumwail sensuhn wehin Uh, kumwail sokodo mwowe. Kapwurehiong pekipek ong sensuhn tangatang, volleyball, basketball, ong lakapw oh pali, pouspen kasarawien mweimwahu me kumwail pahn patohwan wia ong riatail serihn rung kan me patohdo sang Guam. Kumwail kak patohdo nan werenge. Kumwail me laud keitikitikpene. Sansal me kamwadong en discus, long jump, triple jump, kin wiawilahr aio javelin. Oh pekipek wiawihong irail ako me iang wia kamwadong en me iang tehnpas patohwanda kisakis, kumwail kak en patohla mwohn mwoahl. Kumwail sensuhn wehin Uh patohdo pali sakoahiek en mwoahl, patoh pahn Mwete. Pekipek wiawihong kumwail soun apwalih sensuh kan, sensuh koaros, kumwail en patohdohng atail tungoal keimwseklahn. Music. Komw Mweredi. Menen keder lapalap, komw iang nan mwoahl TSF. I don't care. Kitail me saik iang kahlek kan, lopwolop kahlek, kahlek. Kalahngan en kumwail. I men Noah patohwan peki kitail en kak ehupene meleilei, pwe kitail en kak patohiong nan ire kan me konehng en kaimwisekla oh rikien sapwellimatail rahn en mweimwahu 2025. A mwohn ei pahn kahluwa kasarawi en rikien mweimwahu en 2025, I men kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren lapalap akan oh lukehiong wahu wet kumwail seinsuh kan koaros. I men kitail en kak ehupene oh lopwolopwki rahn en mweimwahu me pweida 2025. Me I patohwan alehdi sang kahngohk en mwoalen wahu me nan mwehio duhpek oh pwuhng pedsang aramas akan, kahrehiong duhpek laud mie. Rahnwet kitail kahkahlep. I men peki kitail en kak lopwolopwki kupwuramwahu en Kauno me ketikihong Pohnpei saledek wet. Oh nan saledek wet, nan pahr wet, I men peki emenemen kumwail en pwurowei oh emen en kahrehdo emen de riemen nan pahr kohkohdo. Pwe atail rahn en mweimwahu en dehr wie tikitikla, luhluwetala, ahpw en wie tohtohla, en wie kekehlailla. Ni ei wia ladu MC, kitail pahn ketieng nan kasarawi de patohdahn kisakis en pampap de swimming. I men peki Kepina, ma komw kak ketido oh kihda kisakis ong irail me kananan pampap. Gold medal 15, silver waluh, oh bronze isuh, me wiahda me 30 ong sounpampap kan sang wehin Kiti. I men peki weliepe en kak patohda. Komw kilelehng mahs. Kalahngan en komw kepitpene. Gold medal siluh, silver limau, oh bronze siluh, me wiahda medal 11 ong wehin Nett me keriau. Weliepen mwahnakapw kan, peinakapw kan sang wehin Nett. Kalahngan en komwi. Gold medal riau, silver siluh, bronze riau, me wiahda medal isuh ong me kesiluh patohlahng mwahnakapw oh peinakapw wehin U. Weliepen mwahnakapw, peinakapw sang wehin U. Kalahngan en komwi, Maing Kepina. Kitail pahn ketieng patohiong nan kadar. I men peki Senator Simon, komw kak sawaskihda ma medal kat. medal 25, silver 18, bronze 15. Patpene koaros wiahda medal 58, oh patohlahng mwahnakapw keinakapw sang wehin Kiti. Kitail lokolokihda mwahnakapw keinakapw sang wehin Kiti. Gold medal duau, silver 15, bronze 13. Patpene koaros wiahda medal 38, oh patohlahng mwahnakapw keinakapw sang wehin Nett. Kalahngan en komwi, kitail pil lokolokihda mwahnakapw keinakapw sang wehin Nett. Gold medal ehu, sohte silver, bronze ehu, me wiahda medal riau ong Kolonia Town. I men peki weliepen Kolonia Town nempe siluh en kak pwopwoud. Weliepen Kolonia, kitail lokolokihda weliepen Kolonia. Kalahngan, Maing Senator. Keriaun Kepina, komw kupwure, nan madaun dehk pahn ketikihda kisakis en tangatang kat. Nan madaun dehk, patohwan peki komwi en pahda lapalap akan oh ketikihda kisakis ong tangatang. Gold medal 22, silver 13, bronze riau, me wiahda medal 59, kolahng mwahnakapw oh peinakapw sang wehin Nett. Sohte patohwan pwe mwahnakapw en medal en ih men me patohwan medal. Gold medal 10, silver 10, bronze duau, me wiahda medal 29, oh kolahng mwahnakapw peinakapw sang wehin Kiti. Apwalih pil mwahnakapw en medal en ih men me pil patohda patohwan medal. Gold medal isuh, silver duau, bronze weneu, wiahda medal 22, oh patohlahng mwahnakapw peinakapw sang wehin Madolenihmw. Irail me patohwan kesiki. Kalahngan en kupwuren Madamadau en Koht. En kak keimwsekala, I en patohwan sakarkihda tohtohn talien medal me ehuehu wehi ketin sapwellimaniki nan pahr wet. Wehin Kiti me koledi medal tohto ni arail tungoalenki me 130. Wehin Nett me patohwan keriau ni arail tungoalenki medal 123. Kolonia Town me tungoalenki nempe siluh ni arail tungoalenki medal 24. Wehin Madolenihmw me kapahieu ni arail tungoalenki medal 23. Wehin U me kelimau ni arail tungoalenki medal 22. Wehin Sokehs me kaweneu ni arail tungoalenki medal 11. Wehin de deken Kapingamarangi, Mwoakilloa, Sapwuahfik oh Pingelap, sohte medal me irail tungoalenkihdi. I men kitail en lopwolopwki arail patehng mweimwei. Ei tungoal sakarada, ekis sapwungala, Nukuoro me koledi nempe weneu ni arail tungoalenki medal waluh. Kitail lopwolopwki. Sang ni pweida kan me mie, oh sakarada me I tungoalenki me pid pweidahn medal kan me ehuehu wehi tungoalenki de sapwellimaniki, kamwadong imwseklahr oh kisakis. A iet, I pahn patohwan luke keriaun kepina en wehin Pohnpei en kak kaweid oh ritingidi sapwellimatail atail tungoal kasarawi en pahr wet. Maing keriaun kepina. Kalahngan MC, mwohn ei pahn doula nan ei tungoal sakarada, a I pahn pekihda ma ei tungoal sakarada pahn patohngete sakaradahn wahu kan me tiengehr, pwehki ngir mie rehn koaros ie. Ahpw I pahn uhdahn anahne wauneki kepina pwehki ah ketiket. Kapatahieng, pil wauneki Senator Simon oh ah tungoal werek, wauneki Namadangkehd Kiti, oh lapalap akan me I sohte nohn patohwan me iang patopatohte wasa. Pwehn kairala, sohte mehkot I anahne patohwan. Wahn amwail doadoahk en rahnwet kasalehdahr audepen rahnwet. Kapingki uwen kaperen oh uwen peren me koaros ahneki nan rahnwet. A ih soangen mwomwen spirit me kitail koaros kin patopatolahng en kak pwarada nanpwungen kumwail seri kan me kamwadongpene. Pwe kamwadong kin wia mehkot me mehn kapohse. Eri rahnwet e sansal nan mwadong kan, kumwail siaikihs ihs me pahn kana, ahpw ni amwail patopene, kumwail ehupene oh wia pereperenpene. Eri a dahme sansalasang MC, kitail nantihong patohwei oh kapwurehdo nan pahr kohkohdo me riemen de silimen, pwe atail kamwadong en Liberation Day en kak mwahusang dahme mie rahnwet, en tohtohsang dahme mie oh pil kaperensang. Eri a ih met me I men sakarkihda close, wia closing remark. Oh congratulation ong kumwail koaros ie. Eri ei tungoal sakarada, kalahngan. Kalahngan en komwi, keriaun Kepina. Ih mahsen de sakaradahn me kaimwisekalahr kaweid oh sawas koaros ong kitail nan kapokon en rahnwet. I men kaimwisekala oh patohwan me mie ehu doaropwe kansenamwahu me luluwe. Pwehki rahnwet, kamidi e tungoalenkihdi ansou apwal en koasoanehdi wiepen doaropwe pwukat, a I men patohwan peki kumwail en kak, de kaunen sensuh kan en kak patohdo rehn sport coordinator lakapw pwehn kak pwekpwekda ehu doaropwe pwukat. A mwurin mwo, a doaropwe kau pahn patohwanda ia uwen sent me emenemen kitail pahn tungoalenkihdi. E patohier rehn kamidi ahpw solahr ansou me se pahn kak patohwanda. I men weliandi kamidi oh patohwan peki mahkki, pwehki e solahr ansou oh se solahr kak patohwanda. Ahi met me kair atail tungoal ehupene sapwellimatail kasarawien pahr wet, kalahngan en kupwur koaros, kalahngan en sensuh kan, oh kaselehlie. Maing ko. Music, please. Ma kumwail men susu, kumwail en doadoahk.